สวัสดีค่ะ Yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ chehˇ-aw laˇ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ aˉ k'o, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ aˉ k'o, loꞈ la leh awˬ teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ laˇ mehˍ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-aw laˇ hk'aˬ hk'e le. Awˬ hkawˇ awˬ shaˉ tcuhˉ kaˇ feu laˇ mehˍ le hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ htawˇ kaꞈ awˬ hkawˇ awˬ shaˉ tcuhˉ kaˇ feu laˇ mehˍ. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve, cehˬ daꞈ maˇ cehˬ daꞈ ve le hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ awˬ hkawˇ awˬ shaˉ kaˇ feu laˇ mehˍ. ไม่เห็นเขาหรอ Saˍ ca hkaˇ bon chaw kaˇ kaˇ awˬ lawn maˇ suhˍ lawˬ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Gaˬ la peuˬ k'o, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment le, กดไลค์ กดแชร์ te laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ yaꞈ k'o daꞈ ve yoˬ. Teˇ yaꞈ maˇ g'a ve. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ. Hk'e te ngaˬ hk'awˇ paiˍ la. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Maˇ hpaw kaꞈ tuˉ k'o g'euˆ daꞈ ve law. Hpaw k'o a tcuhˉ k'awꞈ ba jaˇ ve naˉ hk'e kaꞈ. Aˬ miˍ gu chehˇ ve le, กล้อง k'oˆ la กล้อง a. Aˬ miˍ hk'a dehꞈ awˬ g'euˆ tcuhˉ maˇ ba daꞈ laˇ leh, hto, chi mvuh kaꞈ teˇ g'aˇ lo le. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Teˇ hkui law daꞈ shaˍ le chaw pawˆ pawˆ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ kaꞈ g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ mehˍ. Chaw pawˆ pawˆ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ kaꞈ tcuhˉ g'a ga กดไลค์ กดแชร์ piˇ a laˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Te laˇ mehˍ hk'e te mehˍ. Teˇ hkui law daꞈ shaˍ le, chaw pawˆ pawˆ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ กล้อง chaw pawˆ tcuhˉ ca hpehꞈ k'ai, chaw pawˆ tcuhˉ maˇ maˇ lo กล้อง, chaw pawˆ tcuhˉ hpehꞈ k'ai กล้อง. Nyi g'a tawˆ leh a ciˉ k'awꞈ gu a shaˍ. Yaꞈ puiˉ a shaˍ ca kaˇ bon kaꞈ laˬ ve mehˍ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ jaˇ ceˇ, awˬ nyi paˍ nawˉ hpaw do k'oˆ leh, awˬ bon uiˍ jaˇ hto laˇ chehˇ ve kaꞈ. Suh lawˇ aˉ taˇ hk'a dehꞈ yawˇ k'awꞈ loꞈ k'oꞈ e puiˉ law k'o. Daꞈ jaˇ teˇ pawˆ lehˬ, nyi nyi k'awꞈ hpfuhˆ k'o. Hk'e te chehˇ caꞈ, daꞈ jaˇ. Daꞈ jaˇ-oˬ le teˇ pawˆ lehˬ. Nyi g'a tawˆ k'o mvuhˇ กล้อง a ciˉ g'a k'awꞈ htehꞈ ve naˉ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ ve kaꞈ k'awꞈ loꞈ e ve. Nawˬ taˇ yaw sheˍ. สวัสดีครับ maˍ le haꞈ ve awˬ viˉ nyi laˇ awˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le le, loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve htaꞈ laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ le. Nyi suhˉ hk'e gaˬ heˆ le maˇ g'a loꞈ la ve, g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ ca te toˇ chehˇ leh, laˇ awˬ yaˇ dawˇ nawˇ leh teˇ pawˆ k'awꞈ loꞈ la ve yoˬ le. A puiˉ haˉ kaꞈ g'a kaˇ chehˇ leh naˍ, hk'aˬ hk'e chehˇ leh naˍ le. G'a kaˇ la k'o te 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 taˇ laˇ mehˍ le, te te te. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ hto laˇ mehˍ le. Facebook hpawˇ teˇ k'awꞈ kaˇ chehˇ law mehˍ. Awˬ hkawˇ nyiˇ hkawˇ k'e kaꞈ k'awꞈ hto laˇ mehˍ, aˉ mehˍ aˉ hk'e le. Kaˇ chehˇ law, nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ kaꞈ. Chi ve awˬ nawˬ ve oˇ ve law. Nawˬ ve hkawˇ maˇ gaˬ heꞈ law teˇ hkui sheˍ. Oˇ hk'e awˬ bon uiˍ jaˇ le, aˬ ma lehˬ chi, chi hk'e pa k'ai law le. Kaˇ law mehˍ, kaˇ chehˇ law. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ peuˬ htoˇ, nyiˇ ha g'aˇ hpaˇ gaˬ law shaˍ, chi hk'a bon YouTube hpawˇ kaꞈ. Chi hk'a bon maˇ chehˇ leh YouTube hpawˇ kaꞈ maˇ hpawˇ kaꞈ taˇ la vaiˇ law mehˍ le. Facebook fan page hpawˇ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ gaˬ la-oˬ le naˍ, teˇ hkui nyi nyi shaˍ mehˍ le. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ hkui law sheˍ mehˍ le, law daꞈ shaˍ chi k'awˇ k'awˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ. Nawˬ hui kaꞈ loꞈ la leh awˬ g'a kaˇ g'a mawˬ peuˬ ve law k'o, g'aꞈ ca leh ca maˇ mawˬ heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ shehˆ chehˇ g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ ve mehˍ. A lo, laiˉ g'aˇ k'awꞈ te loꞈ la laˇ ve cawˬ mehˍ le, เบอร์โทรศัพท์ chaw oˉ k'oˍ hk'oˆ awˬ suhˉ htaˇ k'o tehꞈ piˇ leh, shaˍ ca hk'a bon ceˇ maˇ mawˬ ceˇ mehˍ maˇ mawˬ ceˇ le. Hk'e k'o awˬ hk'e teˇ hpaˍ law k'o maˇ mawˬ law le, aˬ ma te le k'oˆ k'o yawˇ teˇ awˬ kaˍ nu k'o chaw maˇ te a leh, hk'e k'o chi pa taw leh awˬ hk'e chaw maˇ k'awꞈ te k'o maˇ k'awꞈ mawˬ ve le teˇ hpaˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ chawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui jehˬ awˬ teˇ geh maˇ g'a mawˬ maˇ g'a kaˇ law k'o, g'a kaˇ tuˬ te piˇ a le. Maˇ heˆ law k'o awˬ hk'e ngaˬ hui kaꞈ yawˇ hui awˬ pon kaꞈ dawˇ nyi cawˇ le, haꞈ k'aˉ leh yawˇ hui kaꞈ maˇ g'a na leh, hk'e k'o teˇ hpaˍ teˇ k'o hk'aˬ htaˇ kaꞈ loꞈ la chehˇ leh g'a kaˇ aw ceˇ le. Hk'e k'o hk'aw hk'oˆ suh ca geuˇ kaꞈ na chehˇ ve mehˍ, awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve k'oˆ laˇ k'o ha lehˬ law le. Hk'e k'o laiˉ paw laiˉ yaˇ ve awˬ hk'aw lo hk'aw hk'oˆ suh k'ai leh awˬ g'a ca geuˇ tuˬ aˉ k'o k'awꞈ la kaꞈ nyi ma sha ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ g'aˇ peuˬ jaˇ le, hk'aw hk'oˆ geuˇ tuˬ ve chi awˬ g'aˇ peuˬ jaˇ mehˍ. Teˇ pawˆ tawˆ k'o teˇ pawˆ le le awˬ g'aˇ peuˬ ve le. Mawꞈ k'aw g'a caˇ tuˬ ve naˍ ma teˇ k'awꞈ caˇ peuˬ laˇ ve le hk'aw hk'oˆ k'ai k'o hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ jehˬ kaꞈ geuˇ cawˇ ve naˉ, awˬ chawˇ paˆ muiˬ daꞈ cawˇ ve, hk'e kaꞈ k'ai jaˇ leuˉ jaˇ leh k'o, neˇ hui ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ k'awꞈ hui ve naˉ le. Ca caˇ g'aꞈ cawˇ hpawˇ chi a ciˉ ca caˇ g'aꞈ caˇ haˍ leh chi beuꞈ teˇ co ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, hk'e k'o gaˬ laˇ ve teˇ g'aˇ le le taˇ leuˉ piˇ mehˍ le, กดไลค์ กดแชร์ g'a te laˇ tuˬ ve le. Hk'aˬ nyiˇ chehˇ kaꞈ hpehꞈ aw laˇ. Hk'aˬ nyiˇ g'aˇ hk'aˬ nyiˇ chehˇ kaꞈ hpehꞈ ve, 10 chehˇ 20 chehˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ law k'o, maˇ te puiˉ leh awˬ hk'e กดไลค์ กดแชร์ te gaˇ jaˇ kaꞈ maˇ te g'a leh, oˇ hk'e k'o te maˇ laˬ mehˍ le. Te maˇ puiˉ ve a pa taw leh, te laˇ gaˇ kaꞈ te maˇ g'a ve a pa taw, oˇ ve teˇ moˍ awˬ pon law k'o awˬ hk'e haꞈ k'aˉ ve yoˬ le. Haꞈ k'aˉ ve yoˬ. Yawˇ hui kaꞈ ga laˇ gaˇ jaˇ kaꞈ maˇ te puiˉ ve a pa taw le. Hk'e k'o ngaˬ hui te puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, a g'a te keu piˇ a le, a g'a te keu piˇ a. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ le nawˬ hui g'a kaˇ g'a mawˬ ve hk'a shuˍ le, yawˇ hui kaꞈ g'a kaˇ g'a mawˬ piˇ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chi awˬ htaiˇ miˬ paˇ ceh teˇ kaꞈ shehˉ g'a chehˇ a ve yoˬ le. Teˇ shehˉ g'a g'a chehˇ a ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, yawˇ maˇ ve law k'o, htaiˇ hkawˇ shiˍ leh, Laˇ huˍ hkawˇ maˇ na ve leh naˍ, maˇ heˆ leh awˬ hk'e Laˇ huˍ hkawˇ maˇ shiˍ ve leh naˍ le. Chi teˇ hkui ngaˬ liꞈ ca maˍ piˇ chehˇ k'oˆ ma, yaˇ nehˬ htaꞈ le. Oˇ ngaˬ hui htaiˇ liˇ liꞈ hpu yaˇ nyiˇ g'aˇ chi hk'e htaiˇ hkawˇ maˇ shiˍ ve k'oˆ ma. Nyiˇ g'aˇ chi awˬ hk'e Laˇ huˍ hkawˇ maˇ k'awꞈ shiˍ ve. Hk'a ceh yoˬ mehˍ le. K'oˆ gaˇ ve, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ le, Laˇ huˍ hkawˇ maˇ shiˍ k'o pa haˉ cawˬ la ve yoˬ le. Ngaˬ hui htaiˇ miˬ chehˇ a kaꞈ, htaiˇ htaiˇ hkawˇ k'o hk'a leh maˇ yaw peꞈ naˉ maˇ kaꞈ maˇ yaw g'a ve le. Hk'e k'o, hk'aˬ hk'e te leh, a shu yawˇ chaw ceuˬ hkawˇ teˇ k'o yaw g'a tuˬ chaꞈ yeˇ uiˍ jaˇ ngaˬ yaˇ kaꞈ pa haˉ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ hui ceh teˇ mehˆ le nyi ma taˇ luˬ. Hk'e k'o hk'e, chi awˬ meuˇ awˬ meuˇ fuiˆ k'ai ve naˉ, hiˇ k'ai ve le. Laˇ huˍ hkawˇ yaw ve chi kaꞈ, Laˇ huˍ kaꞈ Laˇ huˍ hkawˇ g'a k'awꞈ hiˇ mehˍ le. Maˇ heˆ k'o Laˇ huˍ chi awˬ teˇ hpaˍ k'o yaw puiˉ a, k'oˆ puiˉ a le. Yaꞈ hk'aˇ g'aw maˇ puiˉ g'a cawˬ mehˍ le. G'aw maˇ puiˉ, bvuhꞈ ve a taˇ k'awꞈ k'oˆ le, g'aw maˇ puiˉ naˉ le. Hk'e k'o, chi kaꞈ ngaˬ hui haˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ pon hk'e k'o hk'e teˇ g'aˇ le le le. Awˬ hkawˇ k'aw lawˉ na jawˬ a shehˍ naˉ, chi teˇ hkui le teˇ haˉ teˇ haˉ awˬ hkawˇ na jawˬ a k'o, awˬ meuˇ meuˇ teˇ hkui, chi teˇ hkui ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ te keu ve kaꞈ pehˬ law le, YouTube hk'aw lo maˇ k'oˆ le, Facebook hk'aw lo maˇ k'oˆ naˉ, Laˇ huˍ hkawˇ hiˇ kuiˬ k'oˆ la le. Hk'e k'o, oˇ ve teˇ g'uiˬ hpaw a leh naˉ, hpaw a leh awˬ hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ hkawˇ teˇ kaꞈ hiˇ jawˬ k'ai cawˇ mehˍ le. Maˇ bvuhꞈ puiˉ ve kaˆ hk'aˆ ngaˆ taˍ ve leh, kaˆ hk'aˆ ngaˆ le taˍ ve leh awˬ hk'e, hkawˇ mvuh hkawˇ nehˬ teˇ g'uiˬ bvuhꞈ ve chi, a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui kaꞈ puiˉ jaˇ hpehꞈ jaˇ tehꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ le. Hk'e k'o ngaˬ hui kaꞈ te k'ai chehˇ, hiˇ jawˬ k'ai chehˇ ve naˉ. Awˬ hk'e le hk'e k'o, taꞈ k'ai yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh, yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ piˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peu lehˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taꞈ g'uiˬ yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw lo yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ g'a kaˇ g'a mawˬ k'ai chehˇ ve รายการ chi ve lehˬ, yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ nyiˇ hpawˇ tawˆ chehˇ naˉ shaˍ ca hk'aˇ nyiˇ hpawˇ mehˍ le. Shehˆ hpawˇ tawˆ chehˇ ve chi teˇ hpawˇ k'awꞈ jeˇ awˬ lawn le. Nyiˇ hpawˇ chi awˬ hk'e, awˬ lawn teˇ hpawˇ chi awˬ hk'e, Facebook hk'aw lo le, page Facebook Hi Laˇ huˍ yaˇ tehꞈ k'oˆ ve mehˍ le. Nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o awˬ hk'e le, YouTube hpawˇ lo le, Lahu Voice Thailand tehꞈ k'oˆ ve, oˇ hpawˇ lo teˇ pawˆ ngaˬ hui teˇ haˉ le le le, suhˉ peuˬ teˇ nyi te leh awˬ hk'e suhˉ peuˬ nyiˇ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, suhˉ peuˬ teˇ nyi te leh awˬ hk'e suhˉ peuˬ ngaˇ nyi le, hiˉ naˍ riˍ te leh k'awˇ naˍ riˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, hpu daꞈ mawˬ daꞈ chehˇ ve yoˬ le. Hpu daꞈ mawˬ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo lehˬ suhˉ peuˬ nyiˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hkui teˇ kaꞈ nyiˇ nyi k'awꞈ gaˬ le. Hk'e te leh ha pa peuˬ la hpawˇ chehˇ-oˬ mehˍ. Teˇ hpaˍ k'oˆ ve awˬ, ha pa hpfuhˇ loꞈ la-oˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve awˬ, maˇ loꞈ la sheˍ ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve awˬ, mawˬ aˉ ve ceh ceˇ maˇ g'a yehˇ ceˇ. Ngaˬ k'o hpu kuˉ peˍ hk'aw kaꞈ maˇ g'a loꞈ la taˇ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi kaꞈ ha pa peuˬ la hpawˇ chehˇ-oˬ naˉ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ le hkawꞈ ha pa juˬ ha pa awˬ hk'aw lo 27 nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi awˬ lawn nyi hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh chi hk'awꞈ htawˇ kaꞈ 2023 hk'awꞈ htawˇ la hk'awꞈ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ haˉ le le ve awˬ yanˇ hiˉ naˍ riˍ taˍ leh k'awˇ naˍ riˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui teˇ geh hpu daꞈ mawˬ daꞈ leh choˬ paˉ oˇ paˉ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn yuˬ veu laˇ leh teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ le shaˍ ca hk'a bawˬ-a. Yoˬ law le yoˬ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ laiˉ law cawˬ taˍ ve yoˬ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw chi teˇ hkui ngaˬ hui awˉ lawˉ peuˇ teˇ law teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve, yaꞈ nyi le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ caˇ awˬ yanˇ, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ yoˬ. Laiˉ g'aˇ liꞈ bvuhꞈ taˇ la ve shaˍ ca hk'a bawˬ. Mvuhˇ yeˬ la k'oˆ kaꞈ aˉ laˬ mawˬ ceˇ. เปอร์เซ็นต์ cawˬ maˇ k'oˆ kaꞈ aˉ mawˬ ceˇ. Yoˬ le ceˇ maˬ ve kaꞈ aˉ laˬ mawˬ. K'oˆ gaˇ ve chi awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui jehˬ awˬ hk'e Htaiˇ miˬ chi awˬ hk'e 60 70 เปอร์เซ็นต์ k'oˆ a ve kaꞈ, ngaˬ hui chehˇ kuiˬ awˬ paˇ lo 30 เปอร์เซ็นต์ ve a ca caweh ve naˉ ne le, oˇ ve maˇ laˬ k'o. Maˇ laˬ law le, ngaˬ hui chehˇ kuiˬ อำเภอสันทราย teˇ taw hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ maˇ mawˬ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh awˬ sa taˇ piˇ laˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo naˉ, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo le chi teˇ suhˉ peuˬ aˉ leh suhˉ teˇ suhˉ ha pa peuˬ la hpawˇ hk'a gaˬ mvuhˇ yeˬ cawˬ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ cuˇ cawˬ maˇ ve chaw suhˉ pawˍ teˇ nyi leuˉ a heˍ law 28 nyi hk'a gaˬ ceˇ, 60 เปอร์เซ็นต์ taˍ leh 70 เปอร์เซ็นต์ cawˬ ve naˉ. Hk'e k'o te aˉ leh le hpaꞈ nyi hpiˇ nyi law k'o lehˬ teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ yawˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Mvuhˇ yeˬ k'awꞈ yawˇ k'ai leh suhˍ ha pa hpawˇ law k'o mvuhˇ yeˬ maˇ cawˬ maˇ oˬ ceˇ shaˍ ca hk'a bawˬ. I jaˇ ceˇ le mvuhˇ yeˬ cawˬ ve. Hk'e k'o suhˍ ha pa awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ meuˇ a maˇ laˬ ceˇ mehˍ. Hk'e te leh oˇ awˬ hiˉ ha pa k'aw ha pa htaˇ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ taˍ laˬ ve ceˇ. Hk'e htaˇ k'o teˇ pawˆ k'awꞈ laˬ jaˇ tuˬ k'o naˉ le. Hk'e k'o chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ kaꞈ awˬ caˇ awˬ yanˇ chaw yawˇ ve yawˇ awˬ yanˇ hk'aˇ suh maˇ hpehꞈ ve naˉ. Mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ kaꞈ mvuhˇ guˇ ve awˬ yanˇ hk'e le guˇ chuˇ guˇ hkehˇ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ hk'aˇ cawˬ ve ceˇ. El Niño k'oˆ ve ceˇ le chaw ปรากฏการณ์ธรรมชาติ teˇ yanˇ naˉ le yawˇ hk'aˇ yawˇ hpehꞈ tawˆ la ve. Hk'e k'o มหาสมุทรแปซิฟิก le laˇ tsuhˇ g'uiˬ Pacific hpawˇ ve iˉ kaˆ laˇ tsuhˇ g'uiˬ chaw awˬ shaˉ le Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ cawˬ k'oꞈ e ve ceˇ k'oˆ ma. Oˇ hk'e te laˇ ve htaꞈ pa taw a shaˉ mvuhˇmiˬ hpawˇ le mvuhˇ yeˬ yawˇ k'ai ve naˉ le chi teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ kaꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Caˇ leh kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo saˍ ca hk'a bon le nawˬ a cawˇ g'aw maˍ piˇ le awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ taˍ taˆ la naˉ. Hk'e le hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui tehˆ nyi tuˬ chaꞈ nyi tuˬ htaꞈ cuˇ leh awˬ hk'e awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ le mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ yawˇ tehˆ g'a htaꞈ teˇ geh yuˬ laˇ leh teˇ geh nyi k'ai sheˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hawˉ teˇ taw lo le ฝั่งอันดามัน tehꞈ k'oˆ ve hpawˇ lo chi awˬ hk'e mvuhˇ yeˬ le 70% hk'e cawˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Teˇ ti ti la k'o laˬ maˇ jaˇ k'oˆ taˍ ve law le. Laˬ maˇ jaˇ ceˇ ระนอง พังงา ภูเก็ต leh กระบี่ hpawˇ lo law le. Hk'e k'o ภาคใต้ le อ่าวไทย hpawˇ lo k'o kaꞈ maˇ maˇ lawˬ mehˍ le. อ่าวไทย hpawˇ lo k'o 40% hk'e ceh cawˬ ve law. Yaꞈ hk'aˇ 40% k'oˆ ve kaꞈ teˇ kaꞈ teˇ ti la k'o hk'a cawehˇ laˬ maˇ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Teˇ kaꞈ teˇ ti la k'o hk'a cawehˇ laˬ maˇ ve. Oˇ ve awˬ ti chi awˬ hk'e ชุมพร สุราษฎร์ leh awˬ hk'e นครศรีธรรมราช tehꞈ k'oˆ ve le. Oˇ ve hpawˇ lo le hk'e te leh awˬ hk'e ngaˬ hui laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'aw lo le ngaˇ ca caˇ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a lehˬ nyi sheˍ ceˇ mehˍ le. Hk'a lehˬ chaꞈ nyi sheˍ ceˇ. A ma te le k'oˆ k'o awˬ hk'e g'uiˬ baˇ taˆ la ve chi awˬ hk'e teˇ miˆ te leh nyiˇ miˆ hk'a gaˬ mvuh ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh ngaˬ hui Htaiˇ miˬ mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ lo le, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ k'oˆ laˇ k'o นครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา leh ชลบุรี hpawˇ lo yoˬ le. Oˇ hpawˇ kaꞈ 40% cawˬ ve yoˬ law mehˍ le, 40%. Hk'e te leh awˬ hk'e ngaˬ hui Htaiˇ miˬ le, Htaiˇ miˬ awˬ k'awˇ tcuh teˇ taw law k'o le, awˬ k'awˇ tcuh teˇ taw law k'o kaꞈ 40% hk'e cawˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ le, 40%. Hk'e k'o awˬ kuˉ hteˇ awˬ chi awˬ hk'e laˬ maˇ law mehˍ ve teˇ hpaˍ kuˉ hteˇ chi awˬ hk'e, kuˉ hteˇ leh awˬ paˇ awˬ hkui le, ปริมณฑล k'oˆ law awˬ paˇ awˬ hkui k'oˆ gaˇ ve yoˬ le. 160% hk'e cawˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kuˉ hteˇ teˇ taw hpawˇ chehˇ a ve kaꞈ awˬ tcuhˇ ceh ve sa taˇ feu taˆ laˇ hpehꞈ ve naˉ. Teˇ hpawˇ le le kaꞈ naˉ, teˇ hpawˇ le le hk'e k'o ngaˬ hui ภาคอีสาน hpawˇ k'ai sheˍ saˍ ca hk'e te leh awˬ hk'e teˇ pawˆ k'awꞈ nyi nyi sheˍ le, ภาคอีสาน chi awˬ hk'e ngaˬ hui ภาคอีสาน hpawˇ te leh awˬ hk'e ภาคอีสาน k'oˆ laˇ k'o mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ awˬ na hpawˇ le chi awˬ hk'e ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ a hk'a dehꞈ caˉ daꞈ k'ai ve naˉ le, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ awˬ lawn k'oˆ laˇ k'o hk'e k'o yawˇ hpawˇ chi awˬ hk'e yaꞈ nyi 60% cawˬ ve law mehˍ le, 60% hk'e laiˉ kaꞈ laiˉ te law k'o mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ ve yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o จังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนครพนม นครราชสีมา leh บุรีรัมย์ teˇ taw law le. Hk'e k'o chi teˇ taw chi awˬ hk'e 60% cawˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Caˇ leh ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ na teˇ taw lo k'awꞈ nyi k'ai sheˍ le, Htaiˇ miˬ awˬ na teˇ taw chi yaꞈ nyi awˬ chi 70% hk'a gaˬ cawˬ taˍ ve law mehˍ le, 70%. Hk'e k'o awˬ hk'e yawˇ k'oˆ ve awˬ, oˇ teˇ kaꞈ kaꞈ k'o laˬ maˇ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ law ceˇ mehˍ le. Laˬ maˇ yaꞈ shawˉ htaˇ ngaˬ hui awˬ chawˇ teˇ g'uiˬ viˉ paˍ paˇ chehˇ ve kaꞈ sheh teˇ hkui mvuhˇ peuˬ la hpawˇ, oˇ hk'a ceh laˬ maˇ law k'oˆ maˬ le, mvuhˇ viˉ paˍ paˇ teˇ taw le hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ na teˇ taw k'oˆ laˇ k'o เชียงใหม่ เชียงราย ลำปาง ลำปาง le, พะเยา ลำพูน maˇ k'awꞈ k'oˆ maˬ le, แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ พิษณุโลก leh เพชรบูรณ์ le. Hk'e k'o แม่ฮ่องสอน leh ลำพูน maˇ k'oˆ law mehˍ le. แม่ฮ่องสอน leh ลำพูน hpawˇ mvuhˇ yeˬ aˉ laˬ mawˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ na chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le awˬ tcuhˇ ceh ve sa taˇ teˇ hpaˍ feu taˆ laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Chaw paˇ oˇ paˇ ve sa taˇ kaꞈ kanˉ gaˇ jaˇ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ nawˬ hui geh awˬ tcuhˇ ceh hpehꞈ chehˇ ve sa taˇ teˇ hpaˍ feu taˆ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw paˇ oˇ ve awˬ lawn kaꞈ oˇ paˇ oˇ ve Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ kaˇ feu piˇ leh oˇ paˇ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn kaꞈ chaw paˇ lo ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ kaˇ feu laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ to maˇ gaˬ kaꞈ awˬ hkawˇ feu gaˬ ve yoˬ le. Mvuhˇ haw chaw tawˍ maˇ g'a k'oˆ shaˍ ca hk'a bon. Hk'e k'o gaˬ zuhˆ ve naˉ chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chaw paˇ oˇ paˇ lo chehˇ taˍ ve kaꞈ awˬ tcuhˇ ceh ve sa taˇ teˇ hpaˍ feu laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o chi ve awˬ le ngaˬ hui k'awꞈ nyi a nyi shaˍ, saˍ caˬ hkaˇ bon g'uˇ suhˍ hpawˇ k'awꞈ hpehꞈ k'ai tuˬ ve naˉ, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo ve naˉ. Hk'e k'o 27 nyiˇ taˍ leh 30 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ haw loꞈ la taˍ ve kaꞈ a tcuhˉ tuˉ k'o awˬ g'aˇ yawˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e te leh ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ k'awꞈ nyi a nyi shaˍ le 28 nyi taˍ leh ha pa suhˉ shehˆ nyi hk'a gaˬ ceˇ k'awꞈ tcuhˆ k'ai law mehˍ mvuhˇ yeˬ. K'awꞈ loꞈ la maˇ tuˬ law mehˍ ha pa peuˬ hpawˇ saˍ caˬ hkaˇ bon. 28 nyi te leh hk'e ha pa suhˉ shehˆ nyi January ha pa hk'a gaˬ teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ le 100 ve 60 taˍ leh awˬ hk'e 70% hk'e cawˬ tuˬ tehꞈ k'awꞈ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh 30 nyi te leh ha pa suhˉ teˇ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ kaꞈ teˇ te mvuhˇ yeˬ laˬ hehˇ jaˇ tuˬ k'oˆ a law mehˍ. Shaˍ tiꞈ taˍ leh gu heh taˍ le. Laiˉ g'aˇ k'oˆ ve mvuhˇ yeˬ laˬ hehˇ ve a hpuˇ daꞈ gaˇ jaˇ ceˇ. Chi hk'awꞈ chi mvuhˇ yeˬ k'a dehꞈ maˇ laˬ mawˬ heˆ ceˇ. Shaˍ maˇ te a ve ceˇ saˍ caˬ hkaˇ bon. Shaˍ maˇ te a ve, shaˍ maˇ te a ve chi oˇ heh ceˬ heh jaˇ suh laˬ law ceˇ k'oˆ ma heh hk'aw maˇ laˬ law ceˇ le. Hk'e te leh dawˇ haˍ tuˬ teˇ maˬ cawˬ ve shaˍ maˇ hpu, shaˍ maˇ suhˍ awˬ yawˇ kaꞈ hk'aˇ law k'oˆ ma saˍ caˬ hkaˇ bon. Yoˬ yoˬ, teˇ hpaˍ law k'o ti kaꞈ ti maˇ law le. Hk'e te leh miˬ hkuiˇ kaꞈ hk'aˇ a ceˇ, puiˉ kaꞈ hk'aˇ a ceˇ. Hk'e k'o mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ k'o shaˍ maˇ maˇ yeˬ a laˇ k'o lo htuˇ a ve naˉ awˬ pui maˇ oˬ k'oˆ gaˇ ve naˉ. Shaˍ maˇ yeˬ a ve ceˇ k'oˆ ma shaˍ maˇ yeˬ chi suhˉ chi suhˉ tawˆ la ve. Hk'e te leh mvuhˇ yeˬ maˇ k'awꞈ la leh guˇ suh ve hkiˆ jaˇ k'oˆ chehˇ ve le teˇ hkui. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ law nyi chehˇ ve mvuhˇ yeˬ hk'e k'o 28 nyi te leh awˬ hk'e shehˆ nyi htaˇ hk'a gaˬ chi cawˬ sheˍ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o teˇ nyi nyiˇ nyi hk'e g'a tiˍ keu a laˇ kaꞈ hkehˇ ve le. Ngaˬ hui mawˇ te a ve mawˇ yawˇ jiˬ yawˇ te a ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ chi teˇ tcuhˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi kaꞈ teˇ hkui teˇ hinˉ yaꞈ hpehꞈ puiˉ jaˇ law. Teˇ nyi awˬ hk'aw lo ceh teˇ kaꞈ nyiˇ yaꞈ shehˆ yaꞈ kaꞈ hpehꞈ mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ peuˬ laˇ ve teˇ nyi nyi awˬ hk'aw lo tuˉ k'o mvuhˇ yeˬ a ciˉ laˬ oˇ le saˍ caˬ hkaˇ bon a. Mvuhˇ naˆ ve ceˇ laiˉ kaꞈ mvuhˇ naˆ leh mvuhˇ tawꞈ tawꞈ a oˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ yeˬ k'o maˇ ciˇ la mawˬ kaꞈ k'oˆ la mawˬ le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ. Mvuhˇ kaꞈ hpfuhˇ pehˇ k'ai ve yoˬ laiˉ kaꞈ laiˉ te k'o le mvuhˇ haw laˬ leh mvuhˇ yeˬ kaꞈ teˇ kaꞈ teˇ shehˍ laˬ ve naˉ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ tcuhˉ ceh piˇ laˇ ve saˍ taˇ kaꞈ tcuhˉ nyi a nyi shaˍ le. 1400 g'aˇ loꞈ la chehˇ awˬ lawn meuˇ ciˇ tuˬ hpawˇ kaꞈ hawˇ jaˇ mehˍ saˍ laˍ oˬ ceˇ. Dawˇ iˉ puˍ muˍ hpawˇ lo kaꞈ yaꞈ puiˉ 5 naˍ riˍ hkawehˇ htaˇ mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ ve jaˇ tehꞈ yoˬ saˍ laꞈ teˇ ca oˬ ceˇ. A lo dawˇ iˉ puˍ muˍ chi awˬ hk'aw mvuh lawˬ naˉ leh suhˆ cehˬ peh ve htaꞈ pa taw mvuhˇ yeˬ laˬ puiˉ jaˇ lawˬ le. Dawˇ iˉ puˍ muˍ hpawˇ kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ 5 naˍ riˍ hpaˆ htaˇ mvuhˇ yeˬ laˬ hehˉ jaˇ ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ kaˍ awˬ nu ve chaw kaꞈ sa taˇ piˇ a laˇ hpehꞈ ve naˉ, choˬ paˇ oˇ paˇ oˬ ve sa taˇ teˇ geh kaˇ daꞈ k'ai gaˇ ve yoˬ. Meuˇ ciˇ tuˬ hpawˇ kaꞈ hawˇ jaˇ ceˇ yoˬ tehˬ maˇ yoˬ ceˇ mehˍ. Mvuhˇ yeˬ hk'a dehꞈ maˇ laˬ ve le. Yaꞈ sheh htaˇ k'o, teˇ kaꞈ teˇ shiˍ, teˇ kaꞈ teˇ shiˍ ceh laˬ mawˬ mehˍ. Hoiˍ hkaw mvuhˇ hpawˇ lo kaꞈ mvuhˇ haw ceh tiˉ laˬ ve ceˇ. Hoiˍ hkaw mvuhˇ hpawˇ le mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ceˇ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le hto la ve. Teˇ g'aˇ leh kaꞈ, aˉ nyi htaˇ ห้วยไคร้ใหม่ อำเภอเวียงแหง hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh yehˬ hk'aw kaꞈ iˉ kaˆ luˉ loꞈ la ve ceˇ saˍ caˬ hkaˇ bon. Hk'e te leh chaw kaꞈ teˇ g'aˇ piˇ chawˇ ma ceˇ k'o mvuhˇ htehˆ pehˍ ve ceˇ. Mvuhˇ htehˆ pehˍ ve ceˇ. Sa te teˇ mehˍ le mvuhˇ tawˍ mvuhˇ htehˆ te chehˇ a htaˇ chaw saˍ meuˇ htuꞈ taˇ hpaw taˇ liꞈ kuiˬ, maˇ heˆ kaꞈ teˇ chiˉ maˇ cawˬ e kuiˬ teˇ k'awehˇ kuiˬ taˇ chehˇ le. Yoˬ yoˬ, oˇ ve suhˆ cehˬ lonˉ mvuh jaˇ ve awˬ hkuiˉ peuˬ kaꞈ taˇ ca hpu e le ngaˬ hui. Hk'e k'o teˇ maˬ, hk'e k'o teˇ maˬ leh hk'e oˇ teˇ chiˉ maˇ cawˬ cehˬ kuiˬ kaꞈ taˇ k'awꞈ chehˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui โทรศัพท์ teˇ hpaˍ yuˬ leh awˬ hk'e aˉ poꞈ k'oꞈ ehˉ hk'aw suh kaꞈ taˇ liꞈ guiˇ mehˍ le. A ma te le k'oˆ k'o, aˉ poꞈ k'oꞈ ehˉ chi awˬ hk'e ngaˬ hui oˇ ve สายล่อฟ้า k'oˆ maˇ cawˬ naˉ le mvuhˇ htehˆ keu laˇ k'o oˇ ve mvuhˇ teˇ pawˆ teˇ cawˬ awˬ shaˉ miˬguiˬ hk'aw lo e tuˬ yawˇ maˇ te g'aˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ maˇ k'oˆ naˉ le, Aˍhkaˍ yaˇ maˇ k'oˆ, na chehˇ ve teˇ g'aˇ le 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 yawˇ hk'e ciˉ k'oˆ a k'oˆ la leh naˉ hk'e k'o hk'e teˇ g'aˇ le le na chehˇ ve chi nyiˇ tcuhˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ hkui hpehꞈ pa taw le hk'e k'o ngaˬ hui โทรศัพท์ yehˇ ve mvuhˇ tawˍ mvuhˇ htehˆ te laˇ law k'o hk'e ngaˬ hui โทรศัพท์ te hpehꞈ g'a law k'o hk'e hoˆ pehˍ taˍ mehˍ le. Hoˆ pehˍ k'o daꞈ jaˇ le. Hk'e k'o nyi a nyi shaˍ le chaw naˇ yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ na chehˇ ve mehˍ kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ ceˇ. Uˉ hteꞈ hpawˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ, FC ไต้หวัน hpawˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Saˍ laꞈ ma oˬ, hui caˬ hkaꞈ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ laˬ k'oˆ gaˇ ve le saˍ caˬ hkaˇ bon a le laˬ laˬ mvuhˇ yeˬ laˬ laˬ ceˇ le, laˬ laˬ k'oˆ piˇ ve le. Mvuhˇ yeˬ haˉ laˬ k'oˆ gaˇ ve le awˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ le laiˉ g'aˇ suhˉ ve mawˬ neˉ suhˍ ve ehˉ maˇ k'o caˇ k'aw ve ehˉ laꞈ nawˬ peuˬ nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ haꞈ lu diˬ ve kaꞈ tuˉ, suhˉ ve ehˉ feu taˆ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Hk'e k'o kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve chaw kaꞈ hto laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Chi teˇ g'aˇ k'o เบอร์โทร kaꞈ piˇ aˉ laˇ law htaˇ ve saꞈ chehˇ le. Saˍ laꞈ ma-oˬ, yaꞈ puiˉ hui caꞈ hkaꞈ hpawˇ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ k'oˆ gaˇ ve ceˇ. Le saˍ laꞈ lonˉ Peˍtruˆ le, saˍ laꞈ lonˉ Viˇhtaˇvaˆ kaꞈ le, mvuhˇ cha tsuhˇ leh haw jaˇ ceˇ. Caˍ ti a ve kaꞈ maˇ daꞈ-o ceˇ mehˍ. Saˍ maˇ te a ve kaꞈ maˇ daꞈ-o ceˇ le. A ciˉ ceˇ yeˬ aˉ k'o, kuˇ suh peuˬ ceˇ mehˍ. Awˬ leuˉ law k'o, peuˬ meuˬ k'awꞈ caˇ peuˬ ceˇ. Oˇ, ha k'aˉ jaˇ le. Laˇ huˍ yaˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ kaꞈ hk'a caweh shaˉ g'awˬ haˍ ve yoˬ le. Hk'aˬ hk'e kaꞈ teˇ g'aˇ le le, hk'aˬ hk'e kaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le nyi ma awˬ g'aˇ taˇ peuˬ e piˇ mehˍ. Chi hk'awꞈ maˇ g'a caˇ kaꞈ, neˉ hk'awꞈ g'a caˇ naˍ maˇ suhˍ le saˍ ceh k'o, dawˇ ve hk'e maˇ heˆ law k'oˆ ve liꞈ hkawˇ teˇ maˬ k'a cawˇ ve yaꞈ puiˉ maˇ k'awꞈ yuˬ laˇ law. Shawˉ peuˬ k'awꞈ k'a maˍ laˇ le. Hk'e k'o, mehˍ naˇ vaˇ awˬ kaꞈ le, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ jaˇ ceˇ. Mehˍ naˇ vaˇ hpawˇ kaꞈ saˍ ceh hkaˇ bon, awˬ bon uiˍ jaˇ le sa taˇ piˇ laˇ chehˇ ve, liˇ ci suhˍ taˍ nawˬ hk'aˇ ve chaw awˬ suhˍ uiˍ jaˇ mehˍ kaꞈ mehˍ jaˇ le saˍ ceh hkaˇ bon a, pehˬ leh daꞈ k'ai peuˬ mehˍ. Le chi teˇ hkui tuˉ k'o maˇ cawˬ naˉ, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le laiˉ g'aˇ kaꞈ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve, caˉ leh awˬ yuˬ veu laˇ ve sa taˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui teˇ law peuˬ teˇ law k'awꞈ k'ai shaˍ. Hk'e k'o teˇ law k'awꞈ caˉ leh k'ai tuˬ ve lehˬ le, a naˍ โควิด teˇ chi k'awˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve sa taˇ htaꞈ a ciˉ k'awꞈ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, peuˬ laˬ taˍ ve teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo ve caˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. A naˍ htaꞈ tawˍ daꞈ leh, faˍ hpawˇ กระทรวงสาธารณสุข hpawˇ piˇ laˇ taˍ ve caˇ laˇ naˉ. Chi ve awˬ peuˬ laˬ taˍ ve teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo tehˆ g'a taˍ ve k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o nyi nyi ve chaw saˍ ceh hkaˇ bon, chi teˇ hkui le a naˍ โควิด pehˉ daꞈ ve chaw yawˇ la hpawˇ chehˇ awˬ lawn ceˇ. Maˇ hpawˇ k'ai ve maˇ heˆ, yawˇ la chehˇ awˬ lawn ceˇ. Maˇ k'awꞈ maˇ k'ai jaˇ naˉ le. Hk'e k'o chaw caˇ laˇ hk'aˬ teˇ nyi a ve naˉ saˍ ceh hkaˇ bon a. Chi ve awˬ hk'e le, 18 nyi te leh 24 nyi htaˇ hk'a gaˬ ve caˇ laˇ hpehꞈ ve law mehˍ le. 18 nyi te leh 24 nyi htaˇ ve caˇ laˇ yoˬ. Hk'a peu-eˬ ve caˇ laˇ chi awˬ hk'e 1653 g'aˇ. Chi ve awˬ teˇ suhˉ pun teˇ suhˉ le chaw le. Hk'e k'o chi ve chaw nyi nyi ve chaw maˇ oˬ ve tehˆ g'a ve teˇ moˍ maˇ heˆ saˍ ceh hkaˇ bon. Chi teˇ hkui caˇ laˇ chaw oˇ โควิด hpehꞈ leh naˍ leh naˆ tsuhˇ yawˬ g'a zuhˬ ve teˇ moˍ a ceh tiˉ caˇ laˇ g'awˆ ve mehˍ. Tehˆ g'a ve chaw a shuˍ yawˇ hk'aw tehˆ ve aˉ hk'aw le. Hk'e te leh nyi nyi ve chaw teˇ nyi ve 236 g'aˇ hk'e ca pehˉ daꞈ chehˇ law ceˇ. Pehˉ daꞈ leh naˆ tsuhˇ yawˬ g'a zuhˬ ve a k'oˆ ve naˉ le. Pehˉ leh awˬ tehˆ leh maˇ naˍ jaˇ ve teˇ moˍ maˇ shawˍ naˉ, a shuˍ yaˇ hk'aw haꞈ shaˉ ve maˇ shawˍ le chaw le. Hk'e k'o nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, chaw suh ve kaꞈ cawˬ maˇ heˆ law saˍ ceh hkaˇ bon le. Hk'e k'o chaw suh ve kaꞈ 36 g'aˇ hk'e suh ve law chi hk'e, caˇ laˇ tawˆ ve hk'a shuˍ k'oˆ chehˇ ve yoˬ le. 36 g'aˇ shawˍ laˇ k'o a laˬ hk'e teˇ nyi ve awˇ ngaˇ g'aˇ hk'e suh chehˇ law mehˍ le. A laˬ hk'e teˇ nyi ve ngaˇ g'aˇ. Ngaˬ hui suhˍ daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ kaꞈ teˇ g'aˇ โควิด hpehꞈ laˇ law k'oˆ a laˇ mawˬ le. โควิด hpehꞈ ve chi chi teˇ hkui awˬ hk'e, a naˍ chi yawˇ ธรรมดา ve a naˍ k'awꞈ shawˍ keu a laˇ leh le hk'e k'o, a shu yawˇ to yawˇ hk'a leh nyi a shaˉ le hk'e k'o hpehꞈ tawˆ la ve awˬ ceuˬ taˇ heꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ, awˬ heꞈ naˉ taˇ heꞈ maˇ heˆ, awˬ heꞈ teˇ hpaˍ ngaˬ hui hk'a leh nyi a nyi le, hk'a leh hk'a leh nyi leh hk'e yaꞈ hk'aˇ maˇ shawˉ meuˇ law k'o, mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ jehˇ haˉ k'ai le. Hk'e k'o, k'awꞈ nyi shaˍ le saˍ ceh hkaˇ bon a, chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo shaˍ tiꞈ taˍ leh k'awꞈ faˍ taˍ cawˇ ve awˬ, puiˉ caˇ k'aw pfuhˇ veu laˇ ve hk'e lo a naˍ k'oˆ ve, hk'e te leh awˬ puiˉ caˇ k'aw chi kaꞈ a naˍ naˍ beuˬ teˇ yanˇ ceh tiˉ pfuhˇ veu laˇ ve maˇ heˆ k'oˆ ma. Nyi a nyi ve chaw โรคปวดข้อยุงลาย ceˇ, chi awˬ virus Zika k'oˆ ve le, Zika laˇ. Zika le, chi kaꞈ ceˇ hk'e k'o chi ve kaꞈ puiˉ caˇ k'aw pfuhˇ veu laˇ ve a naˍ teˇ yanˇ yoˬ naˉ. A lo chi teˇ hk'awꞈ hk'awꞈ gaˬ kaꞈ maˇ na heˆ law. Awˬ mvuhˇ kuˇ awˬ tcuhˉ awˬ hk'aw lo naˍ ve ceˇ. Awˬ ma naˍ ve k'oˆ leh teˇ hk'awꞈ teˇ yanˇ ve kaꞈ k'awꞈ naˍ heˆ ve ceˇ k'oˆ ve. Yoˬ le hk'e k'o, hk'e lo a naˍ chi kaꞈ awˬ pfuhˇ ma heh jaˇ law mehˍ le, chaw yaˇ kaꞈ suh ve maˇ suh ve maˇ heˆ. Chi ve awˬ saˍ ceh hkaˇ bon, nyi a nyi ve chaw peuˬ laˬ taˍ ve teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo ve le, ceh shuˍ ve naˉ hk'e k'o chaw 1 ha pa January ha pa te veu laˇ leh, 21 nyi hkawꞈ ha pa June ha pa awˬ hk'aw lo ve caˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o neˇ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo puiˉ caˇ k'aw pfuhˇ veu laˇ taˍ ve hk'e lo a naˍ hpehꞈ ve caˇ laˇ naˉ chaw g'awˆ g'a taˍ ve naˉ. Hk'aˬ ma le, 24 suhˉ teˇ suhˉ gaˬ ceˇ saˍ laˇ 24 suhˉ hk'a peu-eˬ ve k'o, hk'a peu-eˬ ve chi teˇ hkui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo 24090 g'aˇ gaˬ law mehˍ le. Chi ve awˬ hk'e taˍ tawˆ la kaꞈ cawˬ hk'awꞈ paˇ ve k'oˆ chehˇ ve le, hk'a peu-eˬ ve 24090 g'aˇ gaˬ ve. Hk'e te leh peuˬ laˇ ve teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo, teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo le, 1 ha pa awˬ hk'aw lo naˉ, teˇ nyi te leh, teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo leh ผู้ป่วยรายใหม่ k'o awˬ suhˉ suhˉ ve chaw kaꞈ 2633 g'aˇ cawˬ k'oˆ ve mehˍ le. Hk'e te leh a yeˇ uiˍ jaˇ ve chi chi ve awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e chaw suh ve kaꞈ COVID hk'e le ceh tiˉ maˇ heˆ law mehˍ le. Yawˇ kaꞈ 20 g'aˇ suh ve law ceˇ mehˍ le chaw suh ve. Hk'e k'o, puiˉ caˇ k'o a naˍ chi kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ teˇ hpaˍ chi ve awˬ hk'e ngaˬ hui kaꞈ faˍ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Puiˉ caˇ k'o ไข้เลือดออก k'oˆ ve chi awˬ hk'e ไข้เลือดออก chi awˬ hk'aˬ hk'e laˬ ve maˇ heˆ k'o le puiˉ caˇ k'o gaˬ ve teˇ caꞈ le. Bvuhꞈ tcuhˆ ve gaˬ ve oˇ hk'e ve teˇ caꞈ ceh laˬ ve naˉ. Yoˬ le. Hk'e k'o nyi nyi ve chaw teˇ suhˉ ve awˬ hk'aw lo a laˬ hk'e teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ hk'e chaw suh ve htehꞈ taˆ la cawˇ law ceˇ, htehꞈ taˆ la chehˇ law ceˇ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve caˇ laˇ awˬ hk'aw lo naˉ chaw 20 g'aˇ gaˬ tiˉ le. Hk'e k'o a naˍ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw chaw suh ve naˉ. Hk'e te leh awˬ cawˬ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ chaw ไข้โรค a naˍ pehˉ daꞈ ve le hpehꞈ ve kaꞈ a laˬ hk'e peuˬ laˇ ve teˇ hk'awꞈ aꞈ kehˉ awˬ pfuhˍ hk'e maˇ taˆ la law ceˇ htaꞈ ca kaˇ bawˬ leh suh ve kaꞈ le peuˬ laˇ ve aꞈ kehˉ maˇ taˆ la ve law ceˇ. Hk'e te leh awˬ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ neˇ hui Htaiˇ miˬguiˬ ceh tiˉ maˇ heˆ law ceˇ. Cawˬ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ chaw awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ yawˇ ve yawˇ awˬ yanˇ hk'aˇ suh maˇ cawˬ k'ai maˇ hpehꞈ ve naˉ. Mvuhˇ yeˬ hk'aw awˬ yanˇ k'oˆ kaꞈ hk'aw jaˇ ve mvuhˇ yeˬ hk'a dehꞈ maˇ laˬ ve chi hk'e teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw, puiˉ caˇ k'aw chi g'aˇ hteꞈ maˇ taˆ la law ceˇ k'oˆ ma. Hk'e te leh ไข้โรค a naˍ te leh le โรคปวดข้อยุงลาย k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ pfuhˇ ma g'aˇ hteꞈ hehˉ taˆ la ve law ceˇ. Hk'e te leh chaw naˬ ve maˇ jaˇ. Hk'e te leh neˇ hui Htaiˇ miˬguiˬ ceh tiˉ maˇ heˆ mehˍ chi teˇ hkui ไข้โรค a naˍ g'a hpfuhˇ chehˇ ve. Saˍ ca hkaˇ bon laiˉ miˬ awˬ hk'aw lo peuˬ laˇ htaˇ ไข้โรค a naˍ maˇ mawˬ jaw ceˇ. Puiˉ caˇ k'aw chi hk'e pfuhˇ ve laˇ ve naˉ, yaꞈ hk'aˇ cawˬ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ k'o lo awˬ hiˉ awˬ muiˬ g'aˇ hpehꞈ ve ceˇ. Le hk'e k'o laiˉ kaꞈ kaꞈ g'a hpfuhˇ g'a hkanˍ chehˇ ve a shaꞈ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo laiˉ miˬ puiˉ caˇ k'aw pfuhˇ ve laˇ ve htaꞈ pa taw le ไข้โรค a naˍ hpehꞈ ve chi htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve yoˬ. Awˬ tehˬ tehˬ k'o awˬ hk'e mvuhˇ yeˬ kaꞈ hk'a leh maˇ laˬ k'o tcuhˍ caꞈ maˇ hpehꞈ cawˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ leh ngaˬ hui hk'a leh maˇ faˍ k'o le, ngaˬ hui iˉ kaˆ hkeh iˉ kaˆ kawˆ te le, oˇ ngaˬ hui yeˬ jaˇ yeˬ tcuh iˉ kaˆ te ve teˇ ngaˬ hui hk'a leh maˇ nyi haꞈ shaˉ law k'o, puiˉ chi oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo awˬ u leh awˬ hk'e vaiˇ chaweh ve awˬ hk'aw lo yawˇ yehˇ hpiˇ ve le. Hk'e k'o chi ngaˬ hui yehˬ paˇ yehˬ ji le yehˬ jaˇ yehˬ ji aˉ k'aꞈ aˉ ceh naˉ, ngaˬ hui iˉ kaˆ te ve teˇ hpaˍ cawˬ law k'o, muꞈ hk'u teˇ hpaˍ le iˉ kaˆ keu teh ve teˇ g'aˇ awˬ hoˆ hk'a leh hoˆ hk'a leh hpfuhˆ baˬ k'o naˉ. Hk'e k'o awˬ shawˉ mawˬ teˇ hpaˍ ceh taˇ nyi piˇ le, yawˇ kaˇ hkeuꞈ jaˇ le teˇ nyi teˇ nyi k'ai leh awˬ hk'e muꞈ hk'u hoˆ ca g'awˇ hoˆ ve le kawˆ k'o, iˉ kaˆ bawˆ te iˉ kaˆ cawˬ ve ca cuˇ chi ve oˇ hk'e naˉ. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ shu yawˇ yehˬ awˬ hk'aw chehˇ faˍ g'a ve awˬ ceuˬ k'oˆ gaˇ naˉ le leuˉ leh kaꞈ taˇ vaˇ. Ngaˬ hui yaˇ ehˉ cawˬ ve teˇ hpaˍ le, ngaˬ hui yaˇ ehˉ teˇ cawˬ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui haw jaˇ leh hk'e iˉ a ve, iˉ a ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ zaꞈ ve le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui hpaˍ kaꞈ maˇ keu law k'o le, puiˉ chi awˬ hk'e taˇ vaˇ k'o yawˇ hk'awˇ cheꞈ mehˍ le, hk'awˇ cheꞈ ve. Hk'e k'o nyi nyi ve chaw ไข้โรค a naˍ naˍ ve chi kaꞈ, COVID a naˍ kaꞈ maˇ pui daꞈ k'oˆ ma, tcuh yehˇ lonˉ a naˍ kaꞈ maˇ pui daꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ yaꞈ a ciˉ pui daꞈ ve awˬ ไข้โรค a naˍ chi teˇ hpaˍ chaw suhˍ uˉ nyiˇ nyiˇ lehˬ tawˆ la ve ceˇ. Hk'e k'o mvuhˇ hpeuꞈ a laˇ k'o le haw naˬ chiˇ naˍ ve chi g'aˇ hteꞈ hpehꞈ ve ceˇ k'oˆ ma. Taˇ vaˇ ve awˬ yanˇ law k'o le haw naˬ chiˇ naˍ ve chi kaꞈ hkeh la ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ hpeuꞈ a laˇ k'o g'aˇ hteꞈ naˍ ve kaˆ k'oˆ kaꞈ kaˆ jaˇ ve shaˍ chi hk'aˇ bon aˉ boˆ hk'aˬ hk'e k'aw kaꞈ maˇ te te k'ai ve ceˇ. Chi hk'e te naˍ ve law k'o le nawˬ hk'aˇ nawˬ naˆ tsuhˇ taˇ vuiˬ dawˬ chehˇ le naˆ tsuhˇ yawˬ haˆ k'ai mehˍ. Awˬ lawn k'o le ไข้โรค a naˍ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo dawˬ maˇ hpehꞈ ve naˆ tsuhˇ nyiˇ moˍ cawˬ ve, teˇ moˍ lehˬ le aspirin k'oˆ a ve, nyiˇ moˍ teˇ moˍ le ibuprofen chi nyiˇ yaꞈ le. Le chi nyiˇ yaꞈ maˇ dawˬ hpehꞈ le dawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ to hk'aw lo awˬ suhˍ g'aˇ hteꞈ tawˆ ve ceˇ. Hk'e te k'o neˇ hui maˇ suh cawˇ kaꞈ suh la ve naˉ hk'e k'o mawˇ taˇ te k'oˆ ve chaw kaꞈ laˬ ve le. Hk'e k'o hk'e COVID a naˍ kaꞈ tcuh yehˇ a naˍ kaꞈ shu daꞈ jaˇ le. Hk'e k'o chi teˇ ceuˬ lehˬ hk'awꞈ hk'aw naˍ tcuh yehˇ naˍ kaˆ naˍ cheꞈ naˍ ca cawˬ ve law k'o awˬ lawˉ naˍ baꞈ teˇ chaw COVID tehꞈ a nyi sheˍ ceˇ. COVID chi a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ tehˆ g'a ve ATK yuˬ leh naˉ, peuˬ aˉ leh le COVID tehˆ leh maˇ mawˬ leh naˍ ve chi maˇ hkehˇ la ve law k'o naˆ tsuhˇ yehˬ k'ai ceˇ. A ma te le k'oˆ k'o ไข้โรค a naˍ tcuh yehˇ lonˉ a naˍ le chi a virus kaˇ le โรคปวดข้อยุงลาย k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ chi teˇ hkui ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ geh awˬ g'aˇ hteꞈ pehˉ leh hpehꞈ k'ai chehˇ ve ceˇ. Hk'e k'o nyi sheˍ shaˍ chi hk'aˇ bon ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le ไข้โรค a naˍ hpehꞈ maˇ jaˇ ve chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ naˍ baꞈ teˇ te leh ngaˇ awˬ hk'aw lo ve a ciˉ k'oˆ piˇ a le. Awˬ lawn teˇ kaꞈ chi จังหวัดตราด k'oˆ lo mehˍ le, ตาก mehˍ le, ตราด chi moˉ awˬ hawˉ te tawˍ le. Nyiˇ kaꞈ teˇ kaꞈ law k'o hk'e จังหวัดน่าน ceˇ mehˍ le, จันทบุรี แม่ฮ่องสอน kaꞈ maˇ law mehˍ, awˬ viˉ nyi laˇ awˬ yaˇ teˇ hpaˍ le. มุกดาหาร kaꞈ le hk'e k'o chi ve ngaˇ จังหวัด awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e ไข้เลือดออก hpehꞈ maˇ ve tehꞈ k'oˆ taˍ ve law. Le hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le shaˍ teꞈ taˍ leh hk'a dehꞈ faˍ chehˇ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, Covid kaꞈ hpehꞈ leh suh ve maˇ chehˇ-aw, hk'aˇ lo a naˍ kaꞈ hpehꞈ leh suh ve teˇ hpaˍ maˇ chehˇ-aw law mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ chi teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le teˇ g'aˇ le le htaꞈ chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ. Caˉ leh kaꞈ le laiˉ g'aˇ na loꞈ la ve maˇ jaˇ. Yaꞈ nyi kaꞈ โทรศัพท์ kaꞈ te loꞈ la, Messenger hpawˇ kaꞈ liꞈ bvuhꞈ na loꞈ la le, na loꞈ la ve kaꞈ liˇ mvuhˇ miˬ awˬ kanˉ ga caˇ ve awˬ lawn. Hk'e k'o chi ve chaw le anˇ htaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo รัฐมนตรีว่าการกระทรวง le กระทรวงแรงงาน hpawˇ yawˇ hui เกาหลี mvuhˇ miˬ awˬ k'ai leh ผู้ว่าเกาหลี ceˇ, mvuhˇ teˇ tawˍ ve naˉ le ca caˉ daꞈ ve ceˇ. Hk'e te leh, jeˬ daꞈ leh jeˬ hawˉ ve naˉ, MOU te daꞈ-oˬ ve naˉ, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ chaw เกาหลี mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ga caˇ tuˬ ve htaꞈ le awˬ hk'aˇ caˉ daꞈ-oˬ ve naˉ. Hk'e k'o maˇ awˬ ve muiˬ caˇ vaˇ caˇ hpawˇ ve เกษตรกร teˇ hpaˍ to nuˇ to shaˆ hu ve le kanˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e k'o, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ chaw kaꞈ k'ai maˇ ve neˇ hui mvuhˇ miˬ yaˇ kaꞈ, a ma te le k'oˆ k'o shaˍ chi hk'a bon, nuˇ awˬ nyiˇ shehˆ ha pa kanˉ te kaꞈ chaw pawˆ te teˇ hk'awꞈ hk'awꞈ kanˉ te lawˬ lawˬ g'a ve g'a hpu daꞈ ve naˉ. Kaˬ le miˬ chi awˬ hk'e shehˆ ha pa kanˉ te k'o ngaˬ hui jeˬ, ngaˬ hui ve ha pa hpfuhˇ a shawˍ k'o naˉ shu ve maˇ heˆ le, teˇ hk'awꞈ hk'awꞈ te lawˬ maˇ maˇ g'a ve mehˍ le. Hk'e k'o teˇ yanˇ law k'o pa haˉ chi teˇ hpaˍ kaꞈ gu gaˇ ve ceˇ. A ma te le k'oˆ k'o, เกาหลี mvuhˇ miˬ awˬ k'ai ve chaw liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย hk'aˇ suh awˬ hk'a dehꞈ te k'o, เกาหลี liꞈ g'a shawˍ g'a na ve k'oˆ ma. Hk'e k'o neˇ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, chaw yaˇ chi kaꞈ uˉ nawꞈ nehˇ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ chaw maˇ shu daꞈ le, awˬ hk'aˇ maˇ shu daꞈ naˉ. Teˇ hpaˍ k'o hiˇ g'a puiˉ a, teˇ hpaˍ k'o maˇ hiˇ g'a puiˉ ve htaꞈ pa taw, เกาหลี liꞈ shawˍ maˇ hpaˍ, k'ai gaˇ kaꞈ k'ai maˇ gaˬ. K'ai maˇ gaˬ ve htaꞈ pa taw leh meuˇ hk'aˬ hk'e teˇ hk'aˇ k'awꞈ cawˬ le k'oˆ k'o, le hk'e k'o pa haˉ chi teˇ hpaˍ gu a k'oˆ ve law le. Chi htaꞈ pa taw, chi teˇ hkui le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน hpawˇ kaꞈ เกาหลี mvuhˇ miˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh MOU k'oˆ ve chaw, mvuhˇ miˬ tawˍ mvuhˇ miˬ yiˍ miˉ hpaw leh caˉ daꞈ ve liꞈ hpehꞈ ve le shaˍ chi hk'a bon le. Kanˉ ga caˇ ve liꞈ naˉ chi teˇ hpaˍ te daꞈ ve ceˇ. Hk'aˬ hk'e teˇ hpawˇ le k'oˆ k'o, อำเภอจินอัน k'oˆ law meh le, จังหวัด law k'o hk'e, ซอลาบุก k'oˆ mawˬ le. เกาหลีใต้ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo ceˇ le. Chi ve kaꞈ le hk'e k'o, k'ai ve awˬ hk'aw lo Laˇ huˍ yaˇ k'awꞈ na laˇ ve a, hk'aˬ teˇ nyi hpaw laˇ สมัคร ve le, hk'aˬ kaꞈ g'aˇ caˇ สมัคร ve le ceˇ. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aˇ gu chehˇ heꞈ ve ceˇ tiˉ ceˇ awˬ nyi hpaw leh laˇ สมัคร ve maˇ k'oˆ hk'aˬ kaꞈ laˇ สมัคร ve chaw naˉ le, aˬ teˇ hkui awˬ hk'awꞈ nawˉ กระทรวงแรงงาน yawˇ hui awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ naˉ. Yawˇ teˇ maˬ ngaˬ hui suhˍ kuiˬ suhˍ cawˇ ve teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e teˇ maˬ chi ve awˬ hk'aw lo k'ai gaˇ ve chaw kaꞈ a shaꞈ 25 te leh 45 hk'awꞈ ceˇ hk'e k'o, nyiˇ maˬ teˇ maˬ law k'o, nyiˇ maˬ teˇ maˬ law nawˬ hui เกษตรกร kaꞈ g'a hkuiˇ ทะเบียน k'oˆ law vaˬ le. Maˇ heˆ kaꞈ ประสบการณ์ cawˬ ve ceˇ, teˇ g'aˇ meuˍ caˇ ve hpawˇ leh hk'e te leh awˬ hk'e nawˬ hui maˇ te hpiˇ maˇ te yaꞈ jaw ve hk'e te leh, เกาหลี mvuhˇ miˬ awˬ hpiˍ nawˉ ehˉ te leh hk'awˇ k'awꞈ la ve teˇ hpaˍ law k'o shu yuˬ g'a ve law k'o naˉ, เกาหลี mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo maˇ g'a loꞈ la tehꞈ k'oˆ leh shu haˇ taˍ ve chaw hpehꞈ ve naˉ. Hk'e k'o chi teˇ hpaˍ maˇ hpehꞈ ceˇ. Hk'e te leh awˬ hk'e a naˍ le, a naˍ hehˇ ve a naˍ maˇ g'a cawˬ tehꞈ, pehˇ daꞈ puiˉ ve a naˍ hpehꞈ ve chaw kaꞈ maˇ g'a hpehꞈ ceˇ. K'o naˆ tsuhˇ yiꞈ caˇ puiˉ ve chaw kaꞈ maˇ g'a laˬ k'oˆ ve law mehˍ le. Hk'e te leh yaˇ miˇ ma yaˇ hu a ve le. Hk'e k'o yaˇ ehˉ cawˬ ve kaꞈ taˇ laˬ sheˍ k'oˆ law le. Hk'e k'o Laˇ huˍ yaˇ laiˉ g'aˇ k'awꞈ na laˇ ve, 30 hk'awꞈ hpehꞈ a leh ceˇ. 30 hk'awꞈ chi 45 hk'awꞈ hk'oˆ maˇ k'ai heꞈ ve htaꞈ pa taw hpehꞈ ve, 25 hk'awꞈ taˍ chiˇ ve leh awˬ hk'e 45 hk'awꞈ ve awˬ kaˍ ve chaw teˇ moˍ k'oˆ chehˇ ve law le, kanˉ te caˇ la k'oˆ ve. Hk'e te leh kanˉ ga caˇ ve chi kaꞈ awˬ hk'aˇ chi hk'e ceˇ k'oˆ ma le. Teˇ hk'awꞈ ve a, ngaˇ hinˉ g'aˇ awˬ hk'oˆ shuˍ k'ai tuˬ ve ceˇ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ ve chaw kaꞈ ve mvuhˇ miˬ. Teˇ hk'awꞈ ve a ngaˇ hinˉ g'aˇ awˬ leuˉ shuˍ taˆ shuˍ k'ai tcuh tuˬ yoˬ ceˇ. Ngaˇ hinˉ g'aˇ awˬ hawˉ maˇ yawˇ tcuh k'oˆ ve naˉ teˇ hk'awꞈ ve a. Hk'e te leh le shaˍ caˬ hkaˇ bon, kanˉ te ve awˬ hk'aw lo สัญญาจ้าง k'oˆ ve naˉ, teˇ pawˆ ve ngaˇ ha pa ceˇ. Ngaˇ ha pa. Hk'e te leh ha pa hpfuhˇ g'a ve chaw le ngaˇ moˍ awˬ hk'oˆ ceˇ, ngaˇ moˍ hawˉ maˇ yaꞈ k'o naˉ. A lo ngaˬ kaꞈ hk'aˬ peꞈ laˇ nehˬ k'ai nyi a. Lo, nawˬ shu iˉ shiˍ miˬ awˬ kanˉ te tcuh laˇ g'a heˆ laˇ. Ngaˬ kaꞈ iˉ shiˍ miˬ cawˬ ve a. Maˇ awˬ ve muiˬ caˇ ve kanˉ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, Kaoˍliˇ mvuhˇ miˬ chaw g'awˇ maˇ hpu te jaˇ k'oˆ ma shaˍ caˬ hkaˇ bon. Kaoˍliˇ mvuhˇ miˬ chi le g'awˇ caˇ te g'uiˬ te ve naˉ, kimchi te ve yawˇ hui Kaoˍliˇ ve caˇ tuˬ naˉ. G'awˇ caˇ hpu ma le hpaˍ kaꞈ hk'aw tehꞈ k'oˆ ve le. Oˇ ve teˇ g'uiˬ te maˇ ve hk'e k'o, hk'e ve te ve chaw yawˇ hui kanˉ loˍ ve ceˇ k'oˆ ma. Teˇ yanˇ law k'o, Kaoˍliˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ เกษตรกร hpawˇ kanˉ ga caˇ ve chaw, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย hk'aˇ suh hk'a dehꞈ te laˬ ve chaw tcuhˉ caꞈ maˇ cawˬ leh chaw loˍ ve ceˇ k'oˆ ma. Le yaꞈ hk'aˇ nuˇ chehˇ a ve teˇ moˍ chaw maˇ oˬ ve hpiˍ nawˬ ehˉ teˇ moˍ ceˇ. Le hk'e k'o chi kaꞈ daꞈ ve awˬ hk'aˇ teˇ law law mehˍ le. Hk'e k'o ha pa hpfuhˇ law k'o ngaˇ muiˬ awˬ hawˉ maˇ yawˇ ceˇ teˇ ha pa ve aꞈ. Oˇ ve chi yawˇ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ cawˇ ve hk'aˇ suh te k'ai law k'o, viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui ca naˬ ca gawˬ a laˇ kaꞈ teꞈ chiˉ dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ le. A ma te le k'oˆ k'o, ngaˬ hui Htaiˇ miˬ kanˉ te caˇ la ve hk'e yoˬ le. Maˇ miˬ chaw maˇ k'oˆ, Laˇ miˬ chaw maˇ k'oˆ le, Kaˇbuˇchaˇ chaw maˇ k'oˆ naˉ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬ kanˉ te caˇ la k'o, ca naˬ ca gawˬ a laˇ kaꞈ shu naˆ chiˇ hk'a lehˬ gu laˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o, k'oˆ gaˇ ve g'a kuiˬ g'a cawˇ ve Htaiˇ Laˇ huˍ hkawˇ k'o, a ma k'oˆ teˇ maˇ sheˍ g'a kuiˬ g'a cawˇ ve k'oˆ kuiˬ k'o le, Htaiˇ hkawˇ k'o สวัสดิการ teˇ ceuˬ le le shu ga laˇ ve naˆ chiˇ gu ve maˇ k'oˆ le, ca naˬ ca gawˬ ve le, hkui sheh laꞈ sheh ca hpehˇ ve, hpiˇ ka ca hpehꞈ ve hk'e g'a shu hk'a lehˬ hpu choˇ te laˇ ve hpu cawˬ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui hk'awˇ k'ai ve law k'o, oˇ hk'e teˇ g'uiˬ kaꞈ maˇ k'awꞈ g'a hk'awˇ k'o, laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ le shu meuˇ ve kaꞈ g'a k'awꞈ hkanˍ caˇ ve naˉ le. Chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, ca suh puiˉ law k'o bon maˇ daꞈ leh, ca suh puiˉ law k'o kaꞈ shu maˇ haꞈ shaˉ la mehˍ. Bon maˇ daꞈ leh le, ca suh puiˉ shu maˇ haꞈ shaˉ la mehˍ, shu maˇ shu hk'awꞈ laˇ k'oˆ ma. Le Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ mvuhˇ kuˇ ceh kaꞈ k'awꞈ laˇ g'a tuˬ haˍ jaˇ ceˇ. Hk'e k'o, ca naˬ ca gawˬ puiˉ kaꞈ naˆ chiˇ hpfuhˇ teˇ hpaˍ maˇ g'a, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ g'a gu ve. Hk'e k'o, chaw yaˇ kaꞈ chaw k'oˆ maˇ g'a naˉ le, chaw yaˇ chaw ngaˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ chehˇ sha tuˬ yoˬ, maˇ naˬ maˇ gawˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve chaw k'oˆ maˇ g'a le shaꞈ ca hk'a bawˬ a. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui ca naˬ ca gawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ jaˇ. Awˬ lawn k'o naˆ chiˇ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ceˇ kaꞈ le mehˍ shaꞈ ca hk'a bawˬ. Kaˇ awˬ maˇ ca te jaw, teˇ pawˆ teˇ k'awꞈ ca gui to e jaw. Hk'e te leh le awˬ nyi awˬ haˉ hk'aˬ htaˇ hpaw laˇ saˍ maˍ ve chaw teˇ pawˆ sa taˇ k'awꞈ yuˬ veu laˇ leh hto laˇ tuˬ yoˬ mehˍ. Teˇ haˉ teˇ haˉ ve awˬ tcuhˉ cehˬ ve sa taˇ naˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve na chehˇ k'o g'a kaˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o chi ve kaꞈ daꞈ ve sa taˇ teˇ law yoˬ naˉ, a ma te le k'oˆ k'o, nyi nyi ve chaw shaꞈ ca hk'a bawˬ. Ngaˇ ha pa hk'e g'a te kaꞈ teˇ ha pa ve a, ngaˇ muiˬ, i ve ngaˇ muiˬ, i ve ngaˇ muiˬ a laˬ hk'e hkawꞈ muiˬ suhˍ muiˬ ca g'a naˍ maˇ suhˍ le maˇ bawˬ ve chaw k'o naˉ. Hk'e k'o ca shawˍ laˇ k'o ngaˇ ha pa hk'e kaꞈ laiˉ shehˉ g'a hk'awꞈ laˇ oˬ. Ngaˇ muiˬ, ngaˇ muiˬ ce g'a k'o, ngaˇ muiˬ ce g'a k'o le, nyi shehˉ ngaˇ muiˬ oˬ, ngaˬ teˇ hk'awꞈ kanˉ te neˇ maˇ g'a shiˍ nyi shehˉ ngaˇ muiˬ. Ngaˇ ha pa kanˉ ca hkanˍ te aˉ kaꞈ le teˇ hk'awꞈ kanˉ te ve aꞈ kehˉ kaꞈ g'a maˇ oˬ naˉ. Hk'e k'o hpaw leh laˇ saˍ maˍ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ g'a law na heˍ ve yoˬ le. 25 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ve hpehꞈ aw laˇ. 25 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ chehˇ ve le. 25 hk'awꞈ taˍ leh awˬ hk'oˆ leh awˬ hk'e 45 hk'awꞈ maˇ leuˉ k'ai sheˍ ve naˉ. Oˇ teˇ hpaˍ ceh teˇ heuꞈ ve ceˇ. Hk'e le teˇ k'o shu maˇ heuˆ o law. Oˇ nawˬ k'e gaˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ o law. Maˇ hpehꞈ la, nawˬ a hkawnˍ piˇ laˇ kaꞈ hpiˍ te k'ai mehˆ k'o hpiˍ nawˉ. Ngaˬ teˇ k'o hpehꞈ la shaꞈ ca hk'a bawˬ. 45 hk'awꞈ maˇ gaˬ leh, yaꞈ hk'aˇ kanˉ te maˇ hkanˍ naˍ k'oˆ ceh yoˬ le. Maˇ hpehꞈ taˍ nawˬ, mvuhˇ cha chehˇ maˇ hpehꞈ, kaˆ maˇ hpehꞈ le le. K'o, kaꞈ liˇ miˬ chaw g'a kaˆ laˇ k'o g'a kaˆ jaˇ k'oˆ ma, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ k'oˆ maˍ laˇ mawˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ daꞈ ve sa taˇ teˇ law hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, haˍ ve g'awˇ ve k'oˆ ve chaw a shu kaꞈ ponˬ gaˇ jaˇ shaꞈ ca hk'a bawˬ. Jiˬ pfuhˇ a ve cawˬ kaꞈ hteh la yoˬ le. Oˉ k'oˍ kaꞈ uiˍ jaˇ oˬ, jiˬ pfuhˇ jaˇ le. Hk'e te leh le, chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ cawˬ paˍ naˉ viˉ ca yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi ve awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve shaꞈ ca hk'a bawˬ. A shaꞈ 30 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve teˇ moˍ, kanˉ g'a hteꞈ te caˇ chehˇ ve teˇ moˍ naˉ, jiˬ cha jaˇ ceˇ. Le jiˬ cha jaˇ ceˇ. Hk'e k'o, a shaꞈ 60 hk'awꞈ biˇ oˬ k'oˆ kaꞈ le jiˬ cha ve kanˉ te shehˍ ve maˇ peuˬ heꞈ ve kaꞈ cawˬ ve law ceˇ. Le hk'e k'o, oˇ le ngaˬ hui jiˬ cha ve chi kaꞈ maˇ oˬ ve, yehˬ k'a hk'aw ve jiˬ ceˇ. Le yehˬ vuiˬ chehˇ kaˇ vuiˬ tcuhˇ, mawꞈ htawꞈ vuiˬ tcuhˇ naˉ, le htaw laˇ shaꞈ vuiˬ heuˆ, teˇ yaꞈ yaꞈ teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, g'a ve hpawˇ leh yehˇ ve hpawˇ maˇ chi nyi law ceˇ k'oˆ ma. Hk'e te leh k'oˆ k'o, g'a ve k'o ha pa hpfuhˇ chi maˇ heˆ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ ponˬ ve k'aˇ vuiˬ vuiˬ law k'o brand name naˉ, teˇ hk'oˆ ve teˇ nyiˇ hinˉ vuiˬ ve naˉ. Oˇ hk'e teˇ nyiˇ hinˉ maˇ heˆ kaꞈ vuiˬ maˇ jaˇ kaꞈ hk'e k'ai k'o, nawˬ kaꞈ shaˍ tiꞈ hk'a leh te cawˇ. Ngaˬ kaꞈ shaˍ tiꞈ k'awꞈ piˇ la ceˇ. Le, hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, le jiˬ cha jaˇ law ceˇ. Hk'e te leh chi teˇ hkui jiˬ shehˍ maˇ g'a ve teˇ moˍ maˇ jaˇ law ceˇ k'oˆ ma shaꞈ ca hk'a bawˬ. Hk'e te leh ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hpu te tawˆ kuiˬ awˬ te, haꞈ shaˉ kuiˬ awˬ te naˉ, hpu hpawˇ ve le, hpu htawꞈ ธนาคารแห่งประเทศไทย k'oˆ ve naˉ, hpu htawꞈ awˬ hk'aw lo yawˇ hui โครงการ teˇ maˬ maˇ maw maw ve awˬ hk'aw lo teˇ จังหวัด le le kaꞈ te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Jiˬ cha leh shehˍ maˇ g'a ve teˇ moˍ le, jiˬ cha ve chaw le awˬ hpu tsuhˇ piˇ paˍ paw le naˉ, บริษัท maˇ k'oˆ ธนาคาร laiˉ hpawˇ jeˬ chaꞈ ve shehˍ maˇ g'a ve mawˬ daꞈ leh ไกล่เกลี่ย k'oˆ ve le. Naˉ uˉ te daꞈ tcuh ve naˉ hk'aˬ hk'e te k'ai tuˬ ve shehˍ maˇ g'a k'o, maˇ shehˍ awˬ k'oˆ leh hk'e te maˇ hpehꞈ le awˬ lawn k'o, shaˍ ve htaꞈ pa taw g'a shehˍ ve, shu mawˇ cawˇ leh maˇ k'awꞈ shehˍ k'o maˇ hpehꞈ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ Facebook hk'aw diˇ keu jaˇ k'oˆ yoˬ. Hpu tsuhˇ piˇ htaˇ k'o, po htoˇ hpu ca na tsuhˇ la htaˇ k'o, hkui sheh kaꞈ shaw lehˬ lawꞈ lawꞈ tiˇ k'oˆ ve, hpu k'awꞈ tsuhˇ piˇ k'o, po htoˇ yawˇ kaꞈ ca hk'awꞈ e htaˇ mehˍ, ca hk'awꞈ e htaˇ, hpu ca k'awꞈ ca hk'awꞈ e htaˇ k'o, po htoˇ shehˍ hpaˇ hk'e te k'awꞈ na diˇ k'awꞈ na dawˆ la k'oˆ le. A lo yawˇ kaꞈ jaˇ k'oˆ leh diˇ keu a mawˬ k'o leh g'a le. K'o, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui jeˬ maˇ cha la k'o mehˆ hpfuhˇ maˇ cawˬ k'oˆ ve mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ Htaiˇ miˬ chi oˇ hk'e tiˉ k'oˆ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ, jeˬ cha ve le le. Jeˬ cha leh jeˬ maˇ shehˍ ve htaꞈ pa taw chaw dawˆ pehˍ daꞈ ve maˇ jaˇ. Oˇ ve awˬ hk'e, ve htaꞈ pa taw naˉ, oˇ ve awˬ hk'e baˇ law guiˬ law naˉ ngaˬ k'oˆ chehˇ ve. Hk'e te leh shaˍ teꞈ hkaˇ bon ngaˬ ha k'aˉ jaˇ ve teˇ law mawˬ ve k'oˆ ma, taˍ nyuꞈ teˇ g'aˇ ceˇ, awˬ chawˇ hpu tsuhˇ leh jeˬ shehˍ ve ceˇ hk'e te yawˇ hkanˍ piˇ ve ceˇ k'oˆ ma. Hkanˍ piˇ leh oˇ ve yawˇ awˬ chawˇ chi hpu tsuhˇ a ve naˉ ngaˇ laˬ hk'e ceˇ shaˍ teꞈ hkaˇ bon. Hk'e te leh maˇ shehˍ ceˇ k'oˆ ma. Hk'e te leh yawˇ hkanˍ ve htaꞈ pa taw le yawˇ kanˉ te ve ha pa hpfuhˇ chaw teˇ ha pa ve suhˍ chi baꞈ ceh teˇ leuˇ ve ceˇ. Le oˇ hk'e g'a shehˍ peu eˬ ve naˉ. Shu awˬ chawˇ paˇ awˬ viˉ awˬ nyi maˇ k'oˆ le, hpu hpawˇ hk'a dehꞈ ka tiꞈ maˇ yeˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, taˇ hkanˍ piˇ mehˍ. Hkanˍ piˇ ve chaw yawˇ maˇ shehˍ g'a k'o ngaˬ shehˍ a k'oˆ leh hkanˍ ve htaꞈ pa taw, maˇ g'a caˇ kaꞈ le. Laˇ huˍ chaw mawˇ hkawˇ k'oˆ ve, awˬ piˆ kaꞈ maˇ g'a caˇ ceˇ, awˬ g'uiˬ ceh kaꞈ maˇ g'a k'awꞈ dawˬ ceˇ. Hk'e kaꞈ le, shu jeˬ cha ve g'a hkanˍ shehˍ ve k'oˆ ve naˉ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ te mehˍ le. Awˬ chawˇ paˇ kaꞈ hpu htaꞈ pa taw hpaˆ daꞈ ve maˇ jaˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ hpu htaꞈ pa taw le hpaˆ daꞈ ve maˇ jaˇ. Awˬ lawn k'o hpu chi le tcuhˆ jaˇ ceˇ k'o shaˍ teꞈ hkaˇ bon, aˉ htaw ve aꞈ kehˉ kaꞈ tcuhˆ ve ceˇ. Le hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ g'a tuˬ awˬ pon naˉ le awˬ lawn chi teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu la leh awˬ shaˍ tiꞈ piˇ la ve yoˬ mehˍ. Shaˍ teꞈ hkaˇ bon, nawˬ ve awˬ lawn k'awꞈ k'ai loˬ teˇ pawˆ lehˬ ngaˬ ve pon. Nawˬ kaꞈ laiˉ yaꞈ keu taˇ mawˬ ve awˬ k'oˆ maˍ piˇ a. Yaꞈ puiˉ maˇ k'oˆ, yaꞈ puiˉ maˇ k'oˆ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve a le. Yaꞈ puiˉ awˬ hk'e hk'a lehˬ maˇ gu leh le. Yaꞈ puiˉ awˬ kaˍ laꞈ k'ai ca te leh Laˇ huˍ yaˇ dawˇ nawˇ jaˇ leh teˇ pawˆ k'awꞈ taˇ la ve. Awˬ g'aˇ kaꞈ cawˬ mehˍ. Yaꞈ puiˉ ngaˬ huiˉ maˬ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve. Hk'e k'o chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ shaˍ teꞈ hkaˇ bon kanˉ yaꞈ k'aw awˬ hk'oˆ lo mawˬ htawˇ kanˉ hti daꞈ ve maˇ jaˇ law k'oˆ ma. Oˇ pa te hpehꞈ maˇ jaˇ law le. Peuˬ laˇ ve teˇ nyi ngaˬ hui nawˬ ceˇ haiˉ awˬ mehˍ suhˉ awˬ k'ai leh k'awꞈ la ve kanˉ teˇ hkeh cawˬ baˬ mawˬ le. Yaꞈ k'aw teˇ caˇ teˇ caˇ k'awꞈ nawˬ dawˬ naꞈ kehˉ teˇ taw hpawˇ hk'e te leh viˉ hk'aw hpawˇ kaꞈ kanˉ hti daꞈ ve maˇ jaˇ law mehˍ. Yaꞈ k'aw daꞈ jaˇ leh, yaˇ hteꞈ yaˇ naˬ te zuhˆ g'aꞈ k'o, kaˇ hpfuhˆ baˬ ve le. Maˇ miˬ paˉ k'o k'ai ve laiˉ pawˆ gaˬ oˇ kaꞈ kaˇ hpfuhˆ baˬ ve a mawˬ k'oˆ ma. Yawˇ maˇ g'aꞈ geh ve yaꞈ k'aw maˇ daꞈ leh geh jaˇ mawˬ ve a. Htaiˇ miˬ chi kaˇ g'aꞈ k'ai g'aꞈ k'ai g'aꞈ k'ai leh guˆ daꞈ ve le, kaˇ guˆ daꞈ leh suh ve chi oˇ shu maꞈ bawˆ daꞈ ve kehˉ kaꞈ suh maˇ mehˍ teˇ hk'awꞈ ve a le k'oˆ laˇ k'o le. Hk'e k'o kaˇ mui awˬ lawn a ciˉ k'o maˇ piˇ shaˍ teꞈ hkaˇ bon รัฐบาล hk'e k'ai le teˇ hkui รัฐบาล le chi teˇ hkui awˬ hk'e ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ kaꞈ le mehˆ keu ve chi awˬ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ ve awˬ vuiˬ teˇ k'o poˬ le mehˆ keu poˬ leh le mehˆ hkaˆ mehˆ keu ve chi te poˬ chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo le mehˆ keu hpawˇ ve awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ kaꞈ chi teˇ hkui shawˉ shawˉ teˇ hpaˍ ngaˇ ha g'aˇ ve kaꞈ laˆ lawˬ ve yoˬ le. Teˇ ha g'aˇ, teˇ ha g'aˇ, ngaˇ mehˆ teˇ ha g'aˇ mehˆ teˇ g'aˇ ceh law ceˇ ngaˇ ha g'aˇ maˇ biˇ le. Hk'e k'o yawˇ tehꞈ tehꞈ k'o yawˇ ngaˇ ha g'aˇ hk'a peu-eˬ laˆ lawˬ k'oˆ ve yaꞈ hk'aˇ pa haˉ cawˬ chehˇ ve chi hk'e a laˬ hk'e teˇ ha g'aˇ g'aˇ cawˬ ve k'oˆ ve, hk'e kaꞈ hk'a peu-eˬ laˆ lawˬ a leh awˬ hk'e a teˇ hkui laˆ lawˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ-ehˍ teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve law k'o, awˬ hk'e te maˇ cawˇ te maˇ hawˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ te yaꞈ ve law k'o, teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ yuˬ baˬ k'ai ve naˉ neˬ hk'e k'o, chi teˇ hkui awˬ hk'e รัฐบาล awˬ suhˉ g'a tuˬ ve le ngaˬ hui miˬ uˉ peunˍ paˍ naˉ. Hk'e k'o oˇ ve a chi teˇ hkui g'a law chehˇ sheˍ ve hk'aˬ teˇ moˍ g'a maˇ suhˍ sheˍ a ma te le k'oˆ k'o awˬ hk'e, chi teˇ hkui awˬ hk'e awˬ lawn cawˬ daꞈ ve k'oˆ kaꞈ hpehꞈ a yaꞈ hk'aˇ awˬ lawn cawˬ daꞈ ve aꞈ kehˉ chi teˇ hkui awˬ hk'e ngaˬ hui นายก tehꞈ k'oˆ ve g'a leuˆ cawˇ sheˍ ve yoˬ le. Chi awˬ moˍ te leh สภา g'a hpaw g'a sheˍ ve naˉ. Hk'e k'o, shaˍ ca kaˇ bon chi teˇ hkui สส le neˇ hui leuˆ a ve chaw teˇ g'aˇ chaw tzuhˬ dawˬ leh kaˇ g'aꞈ leh shu yuˬ g'a leh ceˇ. Hk'e k'oˆ ve teˇ g'aˇ chaw yuˬ tawˆ ve ceˇ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le sawˉ sawˉ neˇ hui leuˆ a ve awˬ ha k'awˇ chi k'awˇ g'aˇ ceˇ. Teˇ g'aˇ ce aˉ ve ceˇ mehˍ yuˬ baˬ ve ceˇ oˇ ve chaw. K'oꞈ maˍ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ k'oꞈ maˍ hk'aˇ suh yaꞈ ve htaꞈ pa taw neˇ oˇ ve teˇ pawˆ teˇ yuˬ yaꞈ ve ceˇ. Teˇ g'aˇ k'awꞈ yuˬ yaꞈ k'o leh yawˇ awˬ pon hk'a ceˇ dawˇ haˍ mehˍ a ma te le k'o shu mehˆ k'awꞈ keu teˇ pawˆ g'a k'awꞈ keu daꞈ tuˬ le yawˇ to. Hk'e k'o chi teˇ hkui le รัฐสภา hpaw leh jeˬ daꞈ g'a tuˬ awˬ pon awˬ lawˉ g'aˇ hteꞈ taˍ chehˇ ve hk'e k'o ga laˇ tuˬ ve suhˍ ha pa htaˇ law k'o hpaw leh jeˬ daꞈ tuˬ yoˬ ceˇ. 15 nyi awˬ leuˉ maˇ k'ai naˍ hk'e k'oˆ chehˇ mawˬ le hk'e k'o ha pa suhˉ shehˆ nyi awˬ hk'aw lo ceˇ chi maˇ piˍ pa law k'o naˉ le สภา hk'aw hpaw leh jeˬ daꞈ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o sawˉ sawˉ kaꞈ sawˉ g'aw kaꞈ le hk'e k'o awˬ lawˉ peuˇ chi ประธาน le รัฐสภา awˬ hk'aw lo ประธาน g'aw lawˉ g'a leuˆ heˍ ve law. ประธาน leuˆ ve chi saˍ caˬ hkaˇ bon a meh faˉ te law ceˇ k'oˆ ma. Yaꞈ hk'aˇ นายก leuˆ ve chi meh htiˇ g'a te k'oˆ laˇ. Meh faˉ maˇ te. นายก leuˆ k'o naˉ le oˇ hk'e ceˇ. Hk'e k'o awˬ lawˉ chi ประธานรัฐสภา awˬ lawˉ g'a leuˆ heˍ ceˇ. Hk'e k'o oˇ ve leuˆ ve chi hk'e g'a htiꞈ ve naˉ, htiꞈ taˇ leh hk'e chi teˇ g'aˇ te ca oˇ teˇ g'aˇ te ca k'oˆ leh ประธาน teˇ g'aˇ leuˆ ve le ประธาน teˇ ประธาน nyiˇ cawˬ ve shehˆ g'aˇ le shehˆ g'aˇ. Hk'e te peuˬ aˉ k'o teˇ pawˆ awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ suhˉ law k'o นายกรัฐมนตรี g'a k'awꞈ leuˆ ve, นายกรัฐมนตรี g'a k'awꞈ leuˆ tuˬ naˉ, peuˬ aˉ htaˇ leh รัฐบาล yawˇ hui kaꞈ kanˉ hk'a รัฐมนตรี teˇ hpaˍ pehˬ k'ai tuˬ yoˬ naˉ. Nawˬ k'o กระทรวงเกษตร hpawˇ chehˇ, nawˬ k'o กระทรวงวัฒนธรรม le, nawˬ k'o กระทรวง a ma le, กระทรวงศึกษาธิการ le, กระทรวงสาธารณสุข hpawˇ รัฐมนตรี yawˇ hui g'a k'awꞈ pehˬ k'ai heˍ k'oˆ ma le saˍ caˬ hkaˇ bon le piˇ htawꞈ k'oˆ ve naˉ, รัฐมนตรี ve piˇ htawꞈ k'oˆ ve le. Oˇ ve g'a k'awꞈ pehˬ piˇ heˍ ve. Hk'e te aˉ k'o chi teˇ hkui k'oˆ maˇ g'a sheˍ hk'aˬ teˇ moˍ g'a tuˬ naˍ le laiˉ ceuˬ hpehꞈ puiˉ ve ceˇ kaꞈ mui a chi saˍ caˬ hkaˇ bon. K'oˆ a maˇ hpehꞈ ceˇ, k'oˆ peuˬ maˇ hpehꞈ ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le saˍ taˍ lawˬ naˍ ve teˇ yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ ve kanˉ awˬ pon neˇ hui leuˆ taˆ a ve sawˉ sawˉ teˇ hpaˍ yawˇ hui neˇ hui ve awˬ ta kanˉ g'a te k'ai tuˬ yoˬ naˉ, teˇ pawˆ taˍ ve g'uˇ suhˍ law k'o le. Hk'e k'o chi kaꞈ kaꞈ mui a hpawˇ caˉ daꞈ ve le maˇ maw maw law k'o hiˉ ha pa suhˉ hpawˇ law k'o รัฐบาล awˬ suhˉ teˇ choˆ g'a leh kanˉ g'a taˍ te k'ai tuˬ yoˬ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hk'aˇ oˇ hk'e k'oˆ a ve, awˬ hk'aˇ lo k'o teˇ oˇ hk'e yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui awˬ hk'e laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ kaꞈ a shu nawˬ k'oˆ hk'e le, pa haˉ kaꞈ peh jaˇ le hk'e k'o laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ oˇ ve chi awˬ hk'e วิเคราะห์ maˇ hpehꞈ le ngaˬ hui maˇ kaꞈ uˉ peunˍ paˍ teˇ hpaˍ yawˇ hui hk'a lehˬ jeˬ daꞈ leh awˬ hk'e maˇ jeˬ daꞈ hawˍ law k'o awˬ hk'e kanˉ te k'ai maˇ g'a naˉ, jeˬ daꞈ hawˍ law k'o kanˉ te k'ai g'a ve. A ma te le k'oˆ k'o, chi teˇ pawˆ mehˆ keu ve chi awˬ hk'e teˇ moˍ tiˉ g'a maˇ jaˇ awˬ maˇ heˆ leh le. K'oˆ gaˇ ve chaw 500 g'aˇ cawˬ ve chi awˬ hk'e shu aꞈ kehˉ g'a maˇ jaˇ ve chaw 141 g'aˇ, teˇ moˍ teˇ moˍ hk'e 151 laˇ. Oˇ hk'e ceh naˉ hk'e k'o k'oˆ gaˇ ve 250 shu aꞈ kehˉ g'a maˇ jaˇ ve พรรคก้าวไกล peuˬ aˉ k'o naˍ baꞈ nyiˇ k'o พรรคเพื่อไทย hk'e k'o chi nyiˇ moˍ maˇ jaˇ ve kaꞈ 200 g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e te maˇ g'a naˉ, hk'aˬ hk'e te leh hawˍ daꞈ g'a maˇ hawˍ daꞈ g'a naˍ kaꞈ maˇ suhˍ sheˍ naˉ. Chi teˇ hkui ประธาน ve piˇ htawˆ kaꞈ le ve daꞈ chehˇ ve k'oˆ leh awˬ hkawˇ saˉ g'a kaˇ chehˇ ve le laiˉ g'aˇ kaꞈ g'a kaˇ tuˬ yaˇ le ngaˬ g'a kaˇ ve hk'e le. K'o ca yen yen chi teˇ hkui hk'e nyi ma gawˬ leh ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ g'oˇ naˬ hk'aˬ teˇ g'aˇ g'a leh awˬ hk'e kanˉ te paˍ cheuˬ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ g'a k'oˆ leh daꞈ naˉ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ awˬ pon le. Mvuhˇmiˬ yaˇ awˬ pon g'a caˇ g'a dawˬ ve le. Hk'e k'o saˍ caˬ hkaˇ bon chi teˇ hkui online hpawˇ sa taˇ lonˉ hk'a cawˇ e bvuhˬ chehˇ ve oˇ ve k'oˆ ma yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ le yaˇ hkui maˇ vuiˬ k'ai gaˇ k'oˆ ve le chi ve awˬ lawn kaꞈ awˬ lawn lonˉ maˇ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o chi ve chi le นิดาโพล k'oˆ ve naˉ, yawˇ hui สำรวจ leh awˬ g'a mawˬ ve chaw, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ maˇ awˬ ve 100 ve awˬ hk'aw lo 80% chaw, yaˇ ehˉ liꞈ henˇ yaˇ teˇ hpaˍ liꞈ henˇ yaˇ htaꞈ fuiˍ g'a tuˬ awˬ pon naˉ, liꞈ henˇ yaˇ hkui chi hk'a dehꞈ veuꞈ k'ai tcuh gaˇ ve ceˇ. Suhˉ yuˬ ma neˇ suhˉ yuˬ ma ve aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ veuꞈ ve ceˇ. Taˍ nyu kaꞈ taˍ nyu le taˍ haˉ kaꞈ taˍ haˉ aˉ poꞈ cawˬ ve. Hk'e k'o chi aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ maˇ veuꞈ a laˇ k'o hk'a shuˉ e k'ai laˇ k'o fuiˍ maˇ g'a-o naˉ. Hk'aˬ ve teˇ moˍ kaꞈ ngaˬ taw neˇ maˇ veuꞈ k'ai gaˇ tiˉ k'o hpehꞈ ve le. Awˬ hk'aw leh awˬ hk'aw shu maˇ mawˬ leh, maˇ heˆ leh hk'e k'o k'oˆ k'oˆ te k'ai le. Tawˇ hkawˇ maˇ suhˍ k'o le. Hk'e k'o chi ve awˬ lawn kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le online hpawˇ g'aˇ hteꞈ k'oˆ daꞈ chehˇ ve yaꞈ hk'aˇ kaꞈ maˇ awˬ ve mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ dawˇ cawˇ ve lehˬ, yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ liꞈ henˇ yaˇ teˇ hpaˍ chaw liꞈ henˇ yaˇ hkui hk'a dehꞈ veuꞈ k'ai tcuh gaˇ ve ceˇ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ ve awˬ lawn aꞈ k'oˆ laˇ k'o, สิทธิ k'oˆ laˇ ve teˇ maˬ chi awˬ hk'e hk'a caweh hpehꞈ haˍ ve mehˍ ve teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te hpehꞈ haˍ le k'oˆ k'o hk'e, ngaˬ hk'aˬ hk'e teˇ g'aˇ kaꞈ ngaˬ a loˍ k'o, สิทธิ k'oˆ ve chi a loˍ k'oˆ chehˇ ve k'o, ngaˬ ve a loˍ k'oˆ le hk'e k'o, yaˇ miˇ ehˉ kaꞈ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. k'oˆ ve le. Chi ma kaꞈ yawˇ a loˍ tiˉ te ve ma kaꞈ le. Hk'e k'o liꞈ hiˉ yaꞈ k'ai ve kaꞈ yawˇ liꞈ yaˇ hk'eun kaꞈ yawˇ maˇ beuꞈ gaˇ k'o naˉ, yawˇ maˇ beuꞈ gaˇ kaꞈ yawˇ a loˍ k'oˆ ve le. Hk'e k'o oˉ k'oˍ mvuh kaꞈ shehˆ te a ve. Hk'e k'o awˬ chaw chi ma ma ve a kaꞈ uˉ peunˍ maˇ g'a naˉ, yawˇ hk'e le tiˉ te tawˆ la k'o le, yawˇ hk'e le hk'aˬ hk'e te tawˆ la le k'oˆ k'o hk'e, veuꞈ k'aˇ naˉ veuꞈ deh tuˬ ve ngaˬ hui liꞈ yaˇ hk'eun kaꞈ maˇ veuꞈ, shu k'o veuꞈ peuˬ yawˇ maˇ veuꞈ hk'e k'o shu kaꞈ yawˇ k'awꞈ nyi leh k'awꞈ henˇ la k'o naˉ. Hk'e k'o teˇ ceuˬ le le kaꞈ yawˇ a loˍ ngaˬ a loˍ tiˉ te a laˇ k'o maˇ hpehꞈ le. Chi beuꞈ teˇ ceuˬ hk'e k'o uˉ peunˍ k'ai ve kaꞈ k'ai haˍ ve naˉ. Hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ hpawˇ uˉ peunˍ ve kaꞈ hk'e yoˬ. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ taiˍ ve hk'a shuˍ maˇ yehˇ la k'o, awˬ leh meuˇ gaˬ la k'o, tawˬ miˇ tawˬ hk'aˇ ngaˬ hk'e te gaˇ te k'oˆ ve chi dawˆ daꞈ pehˍ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi hk'e ve chaw a kaꞈ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ poˬ a leh te chehˇ ve chaw kaꞈ cawˬ leh naˉ. Hk'e k'o hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve kaꞈ awˬ leh meuˇ hk'a leh law nyi a naˉ le. Hk'e chi teˇ ceuˬ chi chi kaꞈ le, hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ online hpawˇ g'a kaˇ g'a mawˬ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o maˇ daꞈ daꞈ ve tawˇ hkawˇ yehˇ leh shu aꞈ taˇ ca bvuhꞈ diˇ taˇ ca comment mehˍ le. Aˬ meuꞈ teˇ hkui aˉ hk'aw maˍ iˉ shaˉ gaˬ la la mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui maˇ daꞈ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ yehˇ leh maˇ k'oˆ naˉ, maˇ daꞈ ve bvuhꞈ diˇ ve maˇ k'oˆ le. Bvuhꞈ diˇ ve maˇ k'oˆ, te leh diˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬ chi le, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui nawˉ mehˍ tcuhˉ hpawˇ teˇ k'o g'a mawˬ le, ngaˬ kaꞈ laiˉ pawˆ g'a mawˬ. Chi ma maˇ daꞈ ve chi ngaˬ hpawˇ aꞈ hk'awˇ ve, ngaˬ hpawˇ aꞈ chi hk'e te laˇ ve, oˇ hk'e te laˇ ve k'oˆ leh hk'e tcuhˆ suhˉ leh hta loˍ htiˍ loˍ teˇ g'aˇ te chehˇ mawˬ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬ oˇ hk'e te maˇ hpehꞈ le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬ paˇ la nawˬ oˇ hk'e te, oˇ hk'e te a leh nawˬ hui oˇ hk'e te keu a leh teˇ g'aˇ caˉ htaꞈ caˉ hpui k'ai daꞈ leh shu yuˬ g'a law k'o, oˇ ve chi nawˬ kaꞈ hkawˇ hpiˆ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o teˇ maˬ chi awˬ hk'e nawˬ kaꞈ htawnˍ kaꞈ g'a geh la ve naˉ. Ngaˬ hui laiˉ g'aˇ dawˇ k'o awˬ hk'e ngaˬ hpu cawˬ leh teˇ chehˇ heˆ nyi dawˇ naˉ le, shu aꞈ ca dawˇ chi ngaˇ haiˬ ceh peuˬ dawˇ oˇ hk'e maˇ heˆ mehˍ le. Shu aꞈ yiˇ te laˇ k'o le hk'e k'o laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ naˉ shu mehˆ hpfuhˇ luˬ tuˬ ve le, shu awˬ meh maˇ daꞈ e tuˬ ve, chi hk'e ca te ve chi awˬ hk'e muiˉ ve hehˉ a mehˍ le. Hk'e k'o nawˬ kaꞈ laiˉ pawˆ pawˆ mawˬ le, hpu guˉ piˍ maˇ hehˇ law k'o, hpu guˉ piˍ maˇ htu law k'o, shu aꞈ taˇ diˇ, shu aꞈ kaꞈ taˇ diˇ ceˇ mehˍ le. Facebook awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ naˉ, taˇ keh hk'e k'o k'oˆ gaˇ ve, shu ve teˇ g'aˇ ve awˬ meh aꞈ te leh nawˬ ca diˇ ca hk'aiˉ keu ve law k'o hk'e oˇ ve chi awˬ hk'e shu aꞈ yiˇ te hpehꞈ ve, hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve mehˍ le. Hk'a bon chaw leh meuˇ teˇ law yuˬ naˉ, yaˇ ehˉ duˬ ehˉ teˇ hpaˍ a loˇ dawˇ haˍ jaˇ. Nawˬ hui yaˇ teˇ meh ngaˬ hui yaˇ kaꞈ yoˬ le. โทรศัพท์ nyi jaˇ k'o chi beuꞈ yaˇ game liꞈ ve a maˇ nyi na maˇ suh. Yaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o TikTok nyi awˬ yiꞈ caˇ ve ceˇ shaˍ chi hk'a po. TikTok chi k'oˆ kaꞈ, yaˇ ehˉ teˇ meh mehˍ nyi aˉ chaw mawˇ kaꞈ awˬ yiꞈ caˇ e la law shaˍ chi hk'a po. Teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ g'awˬ nyi hk'e k'o zuhꞈ yi zuhꞈ hkawˇ maˇ nawˉ. Oˇ ve, yaˇ ehˉ ngaˬ yaˇ chehˇ puiˉ jaˇ leh k'oˆ k'o โทรศัพท์ hpehˇ a piˇ k'o le chi chi teꞈ chiˇ maˇ suh suh tawˇ k'awꞈ maˇ yaw puiˉ sheˍ kaꞈ, ehˉ teˇ hawˬ chehˇ kaꞈ โทรศัพท์ hpawˇ maˍ piˇ k'o, g'awˬ cawˬ nyi k'o na e ve le. Hk'e k'o chi teˇ g'uiˬ chi a yiˇ uiˍ jaˇ ngaˬ hui yaˇ ehˉ. Awˬ tehˬ tehˬ k'o ngaˬ hui yehˇ chehˇ ve โทรศัพท์ chi awˬ baˬ hpawˇ naˉ le, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ baˬ hpawˇ chi awˬ hk'e ngaˬ hui oˇ ve awˬ g'euˆ maˇ hti jaˇ tuˬ ve kaꞈ, tawˍ cawˇ ve k'oˆ ve. Hk'e k'o ngaˬ hui chi awˬ chi teˇ hkui oˇ hk'e ve kaꞈ maˇ suhˍ naˉ, hk'e te k'o yaˇ ehˉ hk'e te hpawehˇ pawˍ e ve le. Ngaˬ yaˇ kaꞈ hk'e tiˉ te hpawehˇ pawˍ a leh pa taw leh ngaˬ yaˇ teˇ g'aˇ mehˆ kaꞈ maˇ daꞈ ve le, a shaꞈ teˇ chi hk'awꞈ hk'e te ve kaꞈ hk'e k'o, hk'e k'o chi ve awˬ hk'e yaˇ ehˉ htaˇ kaꞈ yawˇ a loˍ tiˉ hpehˇ a piˇ leh le. Hk'e k'o โทรศัพท์ maˇ nyi k'o maˇ chehˇ puiˉ k'oˆ ve pa taw, hk'e k'o yaˇ haꞈ jaˇ kaꞈ yaˇ te luˬ ve k'oˆ chi yoˬ mehˍ le. Awˬ leh meuˇ gaˬ laˇ k'o chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh naˉ le, shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ gaˇ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ mehˆ suhˍ lawˆ naˍ ve law ceh k'o ma, taˍ aꞈ sheˍ ve k'o naˉ behˬ ve ceˇ mehˆ suhˍ nyi g'awˬ lawˆ naˍ ve tuˉ e tawˆ la ve shaˍ chi hk'a bon. Ngaˬ kaꞈ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve le, ngaˬ hui โทรศัพท์ taˇ hkuiˇ chi โทรศัพท์ nyi jaˇ law k'o mehˆ g'uiˬ kaꞈ lawˇ e k'ai mehˍ le. Ngaˬ kaꞈ oˇ htaˇ game liꞈ ve le. Hk'e game liꞈ ve a, taˇ hkuiˇ taˇ hkuiˇ liꞈ ve awˇ ngaˇ naˍ liꞈ gaˬ ve, mvuhˇ shawˉ k'o hkawꞈ naˍ liꞈ suhˍ naˍ liꞈ k'o kanˉ te ve. Hk'e te leh awˬ leh meuˇ htaˇ gaˬ leh game kaꞈ ngaˬ hk'a peu-eˬ yuˬ baˬ peuˬ le, โทรศัพท์ hk'aw kaꞈ maˇ keu, ngaˬ yaˇ taˇ keu k'oˆ piˇ a ve. Yaꞈ hk'aˇ maˇ mvuh maˇ mvuh k'o nyi k'o hk'a biˇ k'awꞈ keu a law le. Hk'e k'o k'oˆ gaˇ ve, ngaˬ hui chaw mawˇ hpehꞈ ve teˇ g'aˇ le, โทรศัพท์ yaˇ taˇ nyi k'oˆ law k'o ngaˬ hui chaw mawˇ awˬ pa awˬ e kaꞈ naˉ, hk'e k'o teˇ maˬ maˇ g'a nyi maˍ le. Ngaˬ hui laˇ hk'aw nyi ve, laˇ hk'aw kaꞈ nyi maˇ jaˇ le, laiˉ g'aˇ law laˇ hk'aw kaꞈ nyi maˇ jaˇ. Hk'e k'o yaˇ k'o taˇ nyi k'oˆ leh chaw mawˇ awˬ pa awˬ e awˬ puˍ piˇ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ nyi ve le. Chi ve ngaˬ hui yaˇ maˍ maˇ g'a mehˍ le. Oˇ hk'e ngaˬ hui teˇ maˬ chehˇ k'o, hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ gaˇ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ mehˆ suhˍ loꞈ e leh mehˆ suhˍ g'a hpiꞈ ve ceˇ k'oˆ maˬ shaˍ tiꞈ hk'a bon mehˆ suhˍ lawˆ naˍ ve ceˇ. Hk'e k'o yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ โทรศัพท์ piˇ ve kaꞈ shaˍ tiꞈ te mehˍ tehꞈ k'oˆ leh awˬ leh meuˇ le shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ-a ve sa taˇ awˬ lawn yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn lehˬ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ. Awˬ leh meuˇ shaˍ caˬ hkaˇ bon comment awˬ bon te leh a ciˉ g'aw laˇ yaꞈ puiˉ comment maˇ jaˇ law. Ngaˬ kaꞈ maˇ, chi hpaw leh nyi, awˬ paˇ yuˬ taˍ leh nyi. Hk'e k'o le, OK. Shaˍ caˬ hkaˇ bon k'oˆ maˇ mawˬ k'o k'o, hk'aˬ hk'e le, uˉ peꞈ kaꞈ k'awꞈ lawꞈ k'awꞈ lawꞈ kuˬ a paˉ awˬ meuꞈ a laˇ ve, hehꞈ, aˉ g'aw lo. Oˇ, yaꞈ puiˉ chi a, hkawꞈ ha g'aˇ hpaˆ taˆ la law mehˍ le. Nyi ma shiˍ awˬ ha, suhˉ ve awˬ ha le, saˍ laˆ caˬ faˆ teˇ mehˍ le, caˬ heh le. Nyi ma shiˍ awˬ ha hpu taˆ la awˬ bon jaˇ le, saˍ laˆ caˬ faˆ miˇ niˆ wanˬ ce le, hkiˬ mvuhˇ kaꞈ le, caˬ mvuhˇ laˇ le. Suhˉ ve awˬ ha hpu laˇ ve le, awˬ ha hpu taˆ laˇ ve Laˇ huˍ, Laˇ huˍ, saˍ laˆ maˇ liˆ le, saˍ iˉ saˍ iˉ htaiˇ, ลูกสาวตากฝนกลับมา ce mehˍ yaˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ te k'awꞈ la law ce le. Mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh le, k'awꞈ teˇ hk'aw leh naˍ, suhˍ teˇ k'awꞈ hpawˇ leh naˍ, uˉ hpawˇ nyi. Teˇ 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 feu laˇ kaꞈ awˬ bon a mehˍ le, di dehꞈ teˇ mehˍ le. Nuˇ hpaˇ dawˇ k'aw leh awˬ hk'e ได้ยินชัดมาก ce le. Awˬ ha htawnˍ tuˬ daꞈ jaˇ leh chi teˇ hkui teˇ k'awꞈ awˬ ha teˇ k'awꞈ daꞈ law le. Ngaˬ hui pfuhˇ tiꞈ ku k'awꞈ hk'aˇ kaꞈ hk'a dehꞈ yoˬ le. Awˬ ha htawnˍ tuˬ daꞈ ve a shu piˇ laˇ ve naˉ. Oˇ, ngaˬ a shu paˍ a shu ma lonˉ piˇ laˇ ve mehˍ le, vuiˬ laˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ pon k'oˆ leh le, Laˇ huˍ yaˇ awˬ pon teˇ g'aˇ le le awˬ pon awˬ ha htawnˍ tuˬ taˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Ce mi kaꞈ le meuꞈ keu suhˍ awˬ feu laˇ law, a chaˇ li kaꞈ le hk'e k'o, kaꞈ tuˉ awˬ ha feu laˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon jaˇ le. Hiˉ hiˉ kaꞈ le, di dehꞈ kaꞈ le, yawˇ naˍ shaˍ kaꞈ, nawˬ neˇ kaꞈ le awˬ bon jaˇ le. OK, chaw paˉ k'awꞈ k'ai shaˍ. Chaw paˉ k'awꞈ nyi shaˍ. A lo, laꞈ naw peuˬ suhˉ ve ehˉ meh maˇ jaˇ mehˍ. Nawˬ maˇ teˇ ca hawˍ daꞈ jaˇ. Awˬ bon jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ ha tehˬ leh tcuhˍ hk'e yoˬ mehˍ le. Maˇ cuˇ maˇ hpehꞈ kaꞈ g'a geuˆ. Ha tehˬ maˇ cawˬ hk'e te hpehꞈ, tcuhˍ maˇ cawˬ hk'e te hpehꞈ. Awˬ caˇ awˬ laˇ ceˇ. Ngaˬ tuˉ awˬ maˇ caˇ shaˍ caˬ hkaˇ bon caˇ awˬ le ngaˬ awˬ to chu jaˇ laˇ ve Laˇ huˍ yaˇ hk'e k'oˆ laˇ ve shaˍ caˬ hkaˇ bon. Paw htoˇ shaˍ maˇ na hkaˇ bon mehˍ. Awˬ ha hk'aw nyi k'o chi neˇ ceˇ, paw htoˇ awˬ to lonˉ g'a chu gaˇ laˇ ve k'oˆ la. A lo, chi teˇ hkawˇ teˇ kaˇ laˇ kaꞈ naˍ paw hk'aw chi teˇ chehˇ laˇ hk'e te awˬ maˇ caˇ mvuhˇ hpeuꞈ. Teˇ pawˆ k'o hk'e taˇ k'oˆ mehˍ, nawˬ jeh maˇ laˬ laˇ mehˍ le. G'uiˬsha awˬ bon maˇ maˇ naꞈ piˇ ceˇ, saˍ laꞈ paˍ saˍ laꞈ ma awˬ ceˇ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ saˍ laꞈ ma awˬ ceˇ, suhˉ ve mawˬ nehˉ suhˍ ve ehˉ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Le, laꞈ naw peuˬ, laꞈ naw peuˬ nyi ma suhˍ le. Le awˬ bon uiˍ jaˇ na sha jaˇ mehˍ saˍ laꞈ ma oˬ ceˇ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Ha lehˬ jaˇ ceˇ chaˇ e ha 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 ceˇ teˇ g'aˇ le. Yaꞈ sheh nyi aˉ g'aw k'ai mawˬ ve law. Happy birthday te laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ paw nyi cawˇ k'o maˇ heˆ, yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi paw ve teˇ g'aˇ le le. Happy birthday teˇ g'aˇ le le, yaꞈ nyi paw ve chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha piˇ mehˍ. Aˉ poꞈ daꞈ jaˇ ceˇ shaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Leh aˉ poꞈ chi awˬ shaˍ caˬ hkaˇ bon a. Ngaˬ hui ma te a te siˉ veuꞈ ve hk'ai hteˇ ciˉ te mui laˇ nawˬ kaꞈ. Hteˇ ciˉ te mui laˇ. Chi awˬ สีน้ำเงิน le hawˉ hk'a paˍ, chi awˬ สีฟ้า le. Siˉ chi hk'e le yaˇ miˇ ma kaꞈ cawˬ, siˉ chi hk'e le hawˉ hk'a paˍ kaꞈ cawˬ, hk'e k'o teˇ hk'oˆ ve 350 baꞈ yoˬ le, 350 baꞈ. K'awꞈ piˍ awˬ kawˉ laꞈ nawꞈ ve, hk'e te leh awˬ k'awꞈ piˍ awˬ kawˉ laꞈ maˇ cawˬ ve teˇ maˬ la k'o 250 baꞈ. Yaꞈ nyi kaꞈ feu laˇ k'ai-oˬ mehˍ le, meh caˇ hpawˇ ve aˉ poꞈ shaˍ ve naˉ, feu laˇ-oˬ le hk'e k'o, hpawˇ deuˬ law k'o kaꞈ feu laˇ k'ai chehˇ-oˬ. Oˇ ไปรษณีย์ teˇ pawˆ k'o maˇ feu, shaˍ caˬ hkaˇ bon hpawˇ deuˬ ครีม ไปรษณีย์ feu ve chi naˇ jaˇ law. Teˇ kaꞈ kaꞈ k'o le, teˇ kaꞈ kaꞈ k'o yawˇ naˇ ve law le. A shehˍ teˇ hk'a lehˬ g'awˆ taˍ leh teˇ shiˉ shiˉ kaꞈ teˇ pawˆ-e taˆ e ve le naˍ. Oˇ hk'e law ceˇ k'o, yaꞈ nuˇ meh pawˆ lo suhˍ k'o oˇ hk'e law ceˇ k'oˆ ma. Hk'e k'o teˇ pawˆ maˇ feu le, ไปรษณีย์ teˇ pawˆ k'o hk'e le leh แฟลก feu a le. Hk'e le leh แฟลก chi teˇ pawˆ pawˆ-e k'o, teˇ nyi le le taˆ la chehˇ ceˇ. Hk'aw hk'oˆ k'awꞈ g'awˆ maˇ jaˇ law k'oˆ ma. Yoˬ, a lo hpfuhˇ hk'aˇ jaˇ mehˍ. G'awˆ hpfuhˇ a kehˉ kaꞈ nawˬ 50 baꞈ g'awˆ ve kaꞈ maˇ te, 100 kaꞈ g'awˆ la ve a. 116 baꞈ g'awˆ laˇ ve ngaˬ. A lo, hpehˇ yawˇ teˇ maˬ k'ai ve kaꞈ 80 baꞈ k'ai laˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui naˆ chi hawehˇ le, naˆ chi hawehˇ. Oˇ ve chi awˬ hk'e awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ lawˬ hkawˇ la ve yoˬ. A ma te le k'o, mawˇ shaˍ ve chi awˬ hk'e mawˇ peu-eˬ ve law hk'e te leh awˬ, ciˉ g'a law ve le. Yaꞈ nyi gaˬ la hehˉ dawˇ, yaꞈ nyi kaꞈ maˇ gaˬ la sheˍ law le. Ciˉ law nyi sheˍ meh le, shawˉ k'o gaˬ la naˍ le. Hk'e kaꞈ g'a law sheˍ ve yoˬ. A ma te le k'oˆ k'o, ngaˬ nyi kaꞈ yaꞈ tawˆ g'a maˇ heˆ leh le shu jehˬ yuˬ laˇ ve teˇ caꞈ hpehꞈ. Ngaˬ chi mawˇ บริษัท awˬ tcuhˉ peuˬ yuˬ laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ tcuhˉ peuˬ kaꞈ mawˇ peu eˬ ve law, mawˇ teˇ shaˍ hk'aˉ cawˬ ve mehˆ k'o mawˇ ve shuˍ taˆ laˇ k'oˆ leh, mawˇ kaꞈ ve kaꞈ peu eˬ piˇ leh le, a nyi htaˇ maˇ heˆ law k'o a nyi shuˍ laˇ k'o yaꞈ nyi g'a cawˇ ve le. Hk'e k'o a ciˉ lawˬ laˇ mehˍ lawˬ hkawˇ laˇ ve yoˬ le, teˇ g'aˇ le le a lawˬ hkawˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o mawˇ feu leh shehˆ nyi awˬ leuˉ kaꞈ maˇ g'a haꞈ ve law k'o a ciˉ htoꞈ k'awꞈ la laˇ awˬ bon te leh le. Awˬ leuˉ k'ai laˇ k'o maˇ heˆ, nawˬ shuˍ taˆ la oˬ ve k'oˆ laˇ ve teˇ moˍ leh maˇ g'a sheˍ law k'o, shehˆ nyi awˬ leuˉ k'ai k'o le, nyiˇ nyi kaꞈ hpehꞈ oˬ, nyiˇ nyi shehˆ nyi. Awˬ leuˉ k'ai laˇ k'o a ciˉ htoꞈ laˇ teˇ hpaˍ law k'o, teˇ suhˉ suhˉ kaꞈ gaˬ oˬ kaꞈ, oˇ ve te law k'oˆ ma le, oˇ ve te law yawˇ hui maˇ caˇ g'a ve teˇ hpaˍ law k'o, ปลายทาง k'awꞈ te ve สาขา bon ngaˬ k'oˆ k'o naˍ jaˇ, ปลายทาง k'awꞈ te ve โทรศัพท์ te k'ai maˇ haꞈ laˇ ceˇ, shu shehˆ pawˆ ca suhˍ e kaꞈ maˇ haꞈ laˇ ceˇ. Hk'e k'o shu k'awꞈ ngaˬ paˇ k'awꞈ dawˆ hk'awꞈ la k'oˆ ve naˉ, k'awꞈ hk'awꞈ hk'awꞈ la k'oˆ ve naˉ, a lawˇ hk'e k'o feu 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 taˇ feu yaꞈ te ve awˬ hpfuhˇ kaꞈ ngaˬ teˇ g'a tawˆ ve le. K'o haꞈ k'aˉ laˇ mehˍ le, ปลายทาง te ve teˇ moˍ law k'o โทรศัพท์ hk'a dehꞈ haꞈ piˇ. Teˇ pawˆ Laˇ huˍ yaˇ k'awꞈ k'oˆ ve awˬ hk'aw hk'oˆ saˉ yaˇ maˇ cawˬ ceˇ, saˉ yaˇ maˇ cawˬ k'o chi teˇ maˬ yoˬ le. Teˇ pawˆ k'o ปลายทาง taˇ te oˇ hk'e k'o, ปลายทาง maˇ te k'o teˇ hpaˍ k'o hpu oˇ tuˬ ธนาคาร maˇ k'awꞈ cawˬ ceˇ. Saˉ yaꞈ k'ai ve le a lawˇ ngaˬ kaꞈ co caˇ ve laiˉ ceuˬ kaꞈ te laˇ chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ heˍ lehˬ heˍ caˇ ve tuˬ maˇ cawˬ le, สาขา bon le yoˬ g'a mehˍ ngaˬ huiˉ ma teˇ k'o. Daꞈ ve awˬ ceuˬ law k'o awˬ hk'e k'oˆ maˍ k'awꞈ daꞈ k'ai leh awˬ hk'e le g'a yehˇ tuˬ awˬ pon naˉ hk'e k'o, ngaˬ hui yehˇ nyi leh daꞈ law k'o k'oˆ daꞈ k'ai caˉ htaꞈ caˉ le hk'e k'o hk'e, yehˇ nyi maˇ daꞈ law k'o ngaˬ nyi a k'oˆ laˇ. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ k'oˆ laˇ ve hpehˇ yawˇ tuˉ k'o daꞈ jaˇ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o teˇ hpaˍ k'oˆ laˇ ve, viˉ ma teˇ g'aˇ viˉ paw chehˇ ve a suhˉ teˇ suhˉ ครีม suhˍ piˇ a ve yawˇ mehˆ hpfuhˇ awˬ shaˍ meh piˇ jaˇ law. Hk'e te leh yawˇ k'oˆ leh yehˇ nyi la tcuhˉ hkeh la awˬ ceˇ oˇ daꞈ law teˇ pawˆ teˇ suˆ haˉ k'awꞈ feu a k'oˆ laˇ ve le. Le laiˉ g'aˇ kaꞈ hk'e k'oˆ laˇ mawˬ le. Hk'e k'o ngaˬ shu yehˇ a leh daꞈ ve review k'oˆ ve naˉ chi teˇ hpaˍ kaꞈ keu a ve Facebook hk'aw nyi a nyi le oˇ ve awˬ tehˬ awˬ na oˇ capture laˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ comment tawˇ k'o poˬ hehˉ, ขอ GPS หน่อยครับ ceˇ. Teˇ hk'aˇ ve GPS le. Hk'e laˬ nawˬ peuˬ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. สาขา bon kaꞈ miˇ yaˇ gaˆ hu ve kaˇ ca g'aꞈ e ve mvuhˇ hpeuꞈ k'o yaꞈ hk'aˇ chi teˇ suhˉ yawˇ kaˇ paˆ e leh kaˇ gu a leh maˇ g'a g'aꞈ leh yawˇ kaꞈ g'a tawˆ la tuˬ yoˬ naˉ, taˇ bawˬ mehˍ laˇ shawˉ hpeuꞈ kaꞈ haˉ k'awꞈ tawˆ la. Shawˉ hpeuꞈ k'o hk'e, a sheh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ laiˉ g'aˇ shaˍ ma te ve kaꞈ gu e ve ceˇ le. Hk'e te leh a, liꞈ hkawˇ teˇ maˬ k'a maˍ laˇ laˇ, k'a maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Shawˉ hpeuꞈ k'o liꞈ hkawˇ k'a maˍ laˇ ceˇ. Dawˇ law taˍ ve hk'e maˇ heˆ k'oˆ laˇ. Dawˇ law taˍ ve hk'e maˇ heˆ law ceˇ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ กดไลค์ กดแชร์ te leh chaw paˇ oˇ paˇ ve awˬ lawn sa taˇ ehˉ teˇ hpaˍ fuiˍ taˍ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ hinˉ k'awˇ ha g'aˇ taˍ laˬ law Facebook fan page hpawˇ le. Hk'e k'o YouTube hpawˇ hkawꞈ ha g'aˇ hpaˆ a laˬ hk'e suhˍ ha g'aˇ taˍ laˬ law. Hk'e k'o ngaˬ hui Facebook hpawˇ kaꞈ maˇ k'oˆ le. Hk'e k'o nawˬ hui leh maˇ g'a ติดตาม law k'o ติดตาม te taˍ mehˍ le. Ngaˬ hui chaw biˇ ve le ngaˇ hinˉ g'aˇ chi awˬ hk'e g'awˬ suhˉ baˬ leh teˇ ha nyiˇ ha g'aˇ suhˉ baˬ awˬ kaꞈ teˇ pawˆ teˇ hk'e teˇ kaꞈ k'awꞈ biˇ law le. Hk'e k'o hk'e te leh daꞈ ve sa taˇ kaꞈ teˇ law k'awꞈ hto laˇ. Ngaˬ yaˇ miˇ kaꞈ laꞈ shawnˍ g'a ve le. Chi kaꞈ ngaˬ huiˉ ma awˬ pa e k'o ha lehˬ ve naˉ, a ma hpawˇ naˉ shaˍ chi kaˇ bua. Yaˇ miˇ ehˉ le ngaˬ hui awˬ kaꞈ lehˬ ve teˇ g'aˇ yaˇ miˇ ehˉ chi awˬ hk'e yawˇ hk'e yawˇ hk'e liꞈ hkawˇ k'a ve le. Liꞈ hkawˇ chi teˇ caꞈ chaw liꞈ hkawˇ k'oˆ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui Htaiˇ hkawˇ k'o hk'e กลอน le oˇ hk'e le ve naˉ, ท่องขยัน ทำนองเสนาะ ceˇ. Oˇ hk'e le ve le. Iˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo, iˍ daꞈ ve naˉ hk'e k'o hk'e hk'awꞈ hk'aw kaꞈ g'a daꞈ mehˍ le. Chi teˇ caꞈ chaw liꞈ hkawˇ kaꞈ g'a k'a puiˉ ve mvuh ve nehˬ ve chi hk'e kaꞈ g'a te k'a puiˉ g'a g'awˬ puiˉ ve. K'a muiˬ le, laˇ awˬ hk'aw k'a muiˬ ve hk'e yoˬ le. Laˇ awˬ hk'aw k'a muiˬ ve hk'e le ve le. Hk'e k'o k'a muiˬ iˍ daꞈ e ve yoˬ le. Ngaˬ yaˇ miˇ ve naˉ oˇ hk'e le ve Htaiˇ ve, Htaiˇ ve k'a muiˬ iˍ daꞈ ve. Oˇ hk'e ve naˍ baꞈ hk'aˬ ma g'a naˉ nyiˇ g'a ceˇ mehˍ le. Ha lehˬ jaˇ le naˍ baꞈ nyiˇ g'a kaꞈ. Yawˇ k'oˆ leh naˍ baꞈ nyiˇ g'a leh hpu nyiˇ ha baꞈ g'a ve ceˇ laꞈ shawnˍ. Hk'e te leh ngaˬ teˇ ha baꞈ k'awꞈ htehꞈ laˇ k'oˆ piˇ ve le. Yawˇ haꞈ haˉ ve nyi ma cawˬ leh naˉ yaˇ kaꞈ awˬ g'aˇ g'a piˇ ve le. Yaˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ te law k'o neˉ hui awˬ pa e kaꞈ g'a chiˇ mvuh piˇ ve le. Hk'e k'o yawˇ hui caˉ leh caˉ leh kaꞈ le yawˇ hui kaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ chi daꞈ ve law ngaˬ pa ngaˬ e ha lehˬ ve law tehꞈ yawˇ hui kaꞈ fuiˍ g'a tuˬ naˉ. Hk'e k'o yaˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ te k'o neˉ hui awˬ pa e kaꞈ awˬ g'aˇ g'a piˇ ve naˉ. Hk'e k'o yaˇ maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ te k'o neˉ hui awˬ pa e hk'a dehꞈ g'a maˍ ve le. Hk'e k'o Chi kaꞈ le ngaˬ hui yaˇ chaw awˬ pa e ve mehˆ g'uˇ ceˇ. Shaˍ tcuh hkaˇ bon, nawˬ hk'aˬ hk'e mawˬ gaˇ k'o nawˬ yaˇ nyi loꞈ e laˇ. Hk'e k'o nawˬ yaˇ cheuˬ k'o nawˬ kaꞈ cheuˬ leh, yaˇ kaꞈ cheuˬ ve naˉ. Yaˇ maˇ daꞈ k'o ngaˬ maˇ heˆ. Awˬ e laˇ. Oˇ hk'e leh hk'e k'o yaꞈ puiˉ aˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ mehˍ le shaˍ tcuh hkaˇ bon a. G'a jehˬ yoˬ le. Yaꞈ puiˉ nawˬ laˬ leh ngaˬ kaꞈ hk'e taw taw maˇ hui. Nawˬ kaꞈ tawˇ g'a ve yaw laˇ leh, maˇ heˆ, tawˇ nawˬ kaꞈ nawˬ a kaꞈ tawˇ g'a ve yaw daꞈ leh g'a pehˬ yaw daꞈ leh naˉ le a tcuhˉ hkeh mehˆ k'o ngaˬ teˇ g'aˇ teˇ teˇ naˍ liꞈ gaˬ-o. Po htawˇ tawˇ yaw chi kaꞈ hui jaˇ mehˍ shaˍ tcuh hkaˇ bon. Chaw hui taˇ la hk'awꞈ hk'aw kaꞈ hui ve, a lo awˬ teˇ hkui yaw peuˬ k'o zuhꞈ baˬ gaˇ tawˇ maˇ yaw gaˇ ve. Teˇ haˉ hk'aˬ teˇ haˉ te. Maˇ hpehꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ law na le. Ngaˬ k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ naˍ, hpehꞈ awˬ neˬ k'oˆ laˇ naˍ tawˇ le yaˇ. Ngaˬ k'o hui jaˇ k'o te maˇ g'a le shaˍ ma na hkaˇ bon k'oˆ piˇ ve. Nawˬ chi ma ma shu teˇ haˉ ve teˇ nyi hiˉ g'a law naˍ ve k'oˆ piˇ ve le. Hk'e te leh yawˇ maˇ jehˇ mehˍ le, yawˇ hui jaˇ kaꞈ maˇ jehˇ. Teˇ kaꞈ kaꞈ k'ai kaꞈ hk'e leuˉ leh hteˇ te leh awˬ hk'e teˇ ceuˬ ceuˬ kanˉ htaw e mehˆ law k'o le, hk'e k'o oˇ ve law k'o te maˇ g'a naˉ ve teˇ hpaˍ-oˬ le. Hk'e k'o ngaˬ law k'o awˬ hk'e a shaꞈ kaꞈ chiˇ maˇ la leh teˇ haˉ le le maˇ g'a hpfuhˇ daꞈ, hpfuhˇ daꞈ kaꞈ maˇ g'a le hui kaꞈ hui. Hk'e k'o nyiˇ maˬ teˇ maˬ law k'o miˇ yaˇ hu tuˬ ve le. Sa taˇ kaꞈ g'a ca ve le. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e ngaˬ hui ha pa hpfuhˇ g'a ceh leh k'o awˬ hk'e ngaˬ hui yehˇ tuˬ, yaˇ teˇ g'uiˬ yehˇ tuˬ maˇ cawˬ naˉ hk'e k'o, yaˇ kaꞈ liꞈ henˇ teˇ nyi oˇ hk'e ve kaꞈ g'a dawˇ nyi ve le. Hk'e k'o chi teˇ nyi tcuhˉ ve awˬ hk'aw lo chi, chi teˇ nyi a pa chi awˬ kanˉ kaꞈ hpehꞈ jaˇ k'oˆ le. Hkawꞈ nyi suhˉ nyi kaꞈ awˬ baˬ g'a k'ai g'a tawˆ e ve le. Hk'e laiˉ kaꞈ laiˉ te k'ai ve chi kaꞈ ngaˬ hui suhˍ to a hpu kaˇ naˍ maˇ hpfuhˇ maˇ k'oˆ caˇ ve dawˬ ve kaꞈ g'a tawˆ e k'o hk'e hpu g'a peuˬ maˇ ve le. Teˇ pawˆ tehꞈ k'o teˇ nyi hiˉ hk'e peuˬ ve pa taw leh hk'e k'o hpu yehˇ tuˬ maˇ cawˬ e laˇ ve le. Hk'e k'o ngaˬ nyi a kaꞈ yawˇ chaw taˇ k'o ngaˬ kaˇ g'a g'aꞈ ve naˉ, teˇ haˉ ve ciˉ ciˉ g'a kaꞈ le. Awˇ ngaˇ ha g'a kaꞈ naˉ, bon daꞈ la k'o teˇ hinˉ g'a k'o ha lehˬ ve le. Haˉ ve k'awꞈ la hk'e g'a k'o taˍ ve le teˇ hinˉ g'a k'o. Awˬ hk'e le hk'e k'o chi ma ceh tiˉ yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve awˬ bon awˬ hawˉ lo le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha piˇ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ.